Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Enero 22, tuiga 2026. Sa gihapon, inimula gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Pizza 22, mayara kita karon sang duwa pa ka adlaw ante sang dinagyang festival highlights. Pero hotel sa Iloilo, amat-amat na nga fully book. Sa dugang pa nga mga balita, Mayor Inday Raisa Treñas ginmandong pagpabutang sang banderitas matapos nga nagangkon ini sang nanari-sari sining nanari-sari nga kritisismo. Samtang Governor Toto Defensor Jr. gindayaw ang improvement sa mga merkado sang syudad. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Iloilo Festival Foundation Incorporated ginpasiguro nga maka-perform sa judging area number 2 ang mga tribo sa Ati-Ati Tribes competition. Samtang Isabel Lamasan kun si Isa Lamasan nag-take oath na bilang bagong miyembro sa Sangguniang Bayan sa Panuasang Dueñas, Iloilo. Muli madalagkuhan mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga talupang doon kag mga dalagkuhan nga mga balita nasyonal, si Senator Antonio Trillanes IV ang nagpasaka sa kaso sining plunder kag graft batok sa kay Vice President Sara Duterte. Kaso sini or panibago nga kaso sa plunder, malversation kag graft gin-file ni former Senator Antonio Trillanes IV kag sumungman civil society group sa silent majority batok sa kay Vice President Sara Duterte sa Ombudsman kagapon siningan daw. Suno sa complainant, ginpasaka ang reklamo bangod sa liwat sini iyang paggwa sang sining issue na tuhoy sa paggagasto sa bilyon-bilyon sini iyang balor sang confidential fund kag iban pa nga mga public funds. Kalakip sini ang 650 million nga confidential fund sang Office of the Vice President kag sumungman Department of Education nga ginapahayag sadto anay bagman ni Duterte si Ramil Madriaga. Kaupod sa diri mga kasimanwa ang 2.7 billion confidential fund halin sa Davao City sadtong alkalde pa sang syudad ang Vice President. 8 billion pesos sa mga valor sang overpriced laptops, mas sobra 12 billion ang ginapahayag unliquidated cash advances sadtong siya ang nagapungko bilang DepEd Secretary kag wala mapatuman or wala makuha malabot ang target nga pagpatindog sa mga hulot klasihan. Kalakip sa reklamo ang wala madeklarar sini iyang manggad kag pag-angkon sa 2 billion pesos sa deposit kag iban pang mga assets kag sumungman nga sa sining wala madigadri sa statements of or statement of assets, liabilities and net worth kung salen may mga aligasyon pa ini sa bribery, corruption bangod sa pagbaton sang kwarta nagikan sa mga drug lords adtong Chimpo nga inisya ang nagapanerbisyo bilang mayor sang Davao City. Lakip na diri ang betrayal of public trust bangod sa duha ka insidente sa threat sa kabuhi ni President Bongbong Marcos Jr. Una na nga
filean sa impeachment complaint si Duterte bangod sa ginapayag sini nga sala nga paggamit sa confidential funds sa Office of the Vice President kag Department of Education. Ti ginakamig kag ginpayag ni Senator Antonio Trillanes nga iniiya this is about accountability. At mo ni karon ang latest naman na mga kauturan sa sining development karon iya sa bahin sang national scene ang way pagluat no sang pila ka mga personalidad katulad ni former Senator Antonio Trillanes sa sining pag-file sang mga complaint batok sa karon sa kay Vice President Sara Duterte kag subungman sa mga tinawo no kag mga supporters sang Duterte mga biyan no sa pagpamuno man ni former President Rodrigo Duterte. Okay, ti makabig na naton ini ang mortal inimi ni Senator Antonio Trillanes IV. Umadumduman nyo pa sa ginpanigayon sini iyang Senate inquiry. No, was that Senate inquiry or sa bahin sang Quadcom? Sa aton sinima kabumbo atong ginhanaan ni former President Rodrigo Duterte sa inisya ang wala pa madala sa The Hague no, dito sa may International Criminal Court. Ginahanaan niya pa rin nga dapalon no, si former Senator Antonio Trillanes sa ila sining hangkatanay nga pagpagwa sa pruweba. Tiang mga pruweba karon nga ginauyatan kag subungman mga aligasyon rather ni Senator Antonio Trillanes sa iya sining ginadulog sa korte para nga ti mangin formal, mangin official ang iya sining mga panumbungon nga gin-file batok sa Vice Presidente. 40 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11 si Ako Bicol or former Ako Bicol Representative Zaldico ang nagpadala kuno sang feelers no or pagpabutsyag nga ini ang luyag nga magpakigdialogo sa mga otoridad sa pungsod Pilipinas sandig sa pahayag ni Department of Interior and Local Government Secretary Junvic Rimulya. So pa sa kay Rimulya ang nasabitan ng impormasyon ang padayon nga ginakumpirmar sa nga iya sining talatapan bangod nga kung gusto sini isang dialogo no ti kinahanglan nga istoryahon pero kung suhol ang dala kag itanyag sa kay Rimulya iway saya kuno sang tsimpo sa mga muamo sina sa aton sini nga mga kabumbo may mga pari nga kilala si former Representative Ko nga nag-communicate karon no para nga ini ang mag-surrender kag magpakigistorya sa mga opisyal sa aton siniyang gobyerno. Ginpayag ni Rimulya nga sandig sa iya sini nga pagkahibalo si Ko ang nakakuha sa Portuguese citizenship sa inalom sa Golden Visa Program sa Portugal nga naghatag sa kaygayunan sa iya sa aton sini nga mga kabombo nga makaangkon sa residency or mangin isa ka citizen kon ini ang luyag nga magbutang didto sang dako nga negosyo sa nasambit sini nga pungsod. Ginpahayag nga siko ang naga-invest ang dako sini nga balor didto iya sa Portugal. Wala man sang extradition treaty sa Pilipinas ang Portugal. Rason nga naging komplikado ang proseso kag paglagas sa kay former Representative Zaldico. Ginatagan man sa nagakiko nga pagtamod ni Rimulya nga ginahimo nila ang tanan sini nga mga legal options sa gobyerno agud nga mapabalik diri sa Pilipinas si Zaldico. Nagpaging-istorya na ini sa kay Senator Manuel Ping Lacson agud nga makaangkon sang kasugtanan ang Senado sang Pilipinas sa Senado sang Portugal subong man ang Kongreso sang duha ka pungsod. Ginpag ni Rimulya nga hindi mahapos himuon bangod nga ti kinahanglan gid ini sang tiyempo kag ginalantaw gani nga mga 3 ka tuig sa aton sini nga mga kuturan
ang kinahanglan diri agod nga matigayon ang nasambitan sini karon iya nga mga negosasyon. Ti hambal sang DILG sadto himuon nilang tanan para nga mapabalik diri si Saldico, no? Para nga maatubang yang mga kaso nga ginahaboy batok sa iya. Pero it seems karon banwa nga tido na realisar man nila nga daw kapinot gigali nga sitwasyon. Kagati ang pamangkot sini ining filler ano ka matuod ini banwa sa diin ini naghalin reliable bala ang source sa sining information nga may filler nga luyag magpakig istorya, no, ang ginakabig siniyag nga fugitive nga anay member sa House of Representatives at the same time naging chairman pa sa Committee on Appropriations nga amo gani sa karon mga kasimanwang isaman sa mga makabig naton major player sa karon nga sa issue nga tuman kadako nga issue nga ginapangatubang sa pungsod Pilipinas ining flood control anomaly. 45 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Standby. Check naton si Bombo Brian Gonzales. May kantanan sini Banwasa nagahilapit na lang iyang highlights man sa Dinagyang Festival 2026 by tomorrow ti sa aton sini Magkasimanwa Pizza 23. Mayara kita iya sa Pasigabong 21 under. Dira iya sa may Plazuela di Iloilo. Pasigabong 2026, a Bombo Plazuela and Star FM Showdown of the Bands. Pagka Sabado, amo naman iya ang Pasigabong Showdown of the Bands open category. Dira sa gihapon sa Plaza Mayor Plazuela de Iloilo. Subong man ang kasadyahan sa kabanwahanan kag pagka-Domingo, highlights ang Dinagyang Festival 2026, amo ang Dinagyang Ati Tribes Competition. Di amat-amat na nga fully booked, no? Ang kadaman sa mga hotel diri iya sa syudad sang Iloilo. Bombo Brian sa report, please go ahead. Nakadepende na Bombo Champa sa adlaw ang estado sang occupation, no, sang mga kwarto diri sa mga hotel, no, kagati mga Airbnb kag mga balay tinira nabi, no, sang mga makadto diri sa maya syudad sang Iloilo sa nagahilapit, no, nga highlights sang Dinagyang Festival kagati amo man, no, sang kasadyahan sa kabanwahanan, no. Pero ang mga hotels diri usually no Bombo Champ para sa Biyernes buwas nga adlaw kag sa Sabado, no, nga adlaw fully booked na ang kalabanan sa mga hotel diri sa may syudad sa Iloilo, particularmente, no, diri malapit sa may area sa Iloilo City proper, no, kag damo na ang nagpa-reserve kag limitado na lang, no, ang available ang kwarto sa subong iyang adlaw, no, sang Huwebes, no, Bombo Champ. Ang peak dates gid, no, amo ang Enero 23 tubtob Enero 25 amo nang consideral gid nga madamo sang tawo nga gina-anticipate man, no, nga magutok kag ma-stay diri sa syudad sang Iloilo para magasaulog, no, makig-ugyon sa mga pumuluyong Ilonggo diri sa may syudad sa patigayon ko na i-celebrar nga kasadyan sa kabanwahanan kag Dinagyang festival sa subong semana Bombo Champ. Ang mga hotels diri usually, no, ang room only, no, nag-range siya, no, isa ka gabi good for 2 persons. Yara sa 3K o kung 3,000 pesos. Dala na, no, ang pagkaon good for 1 night stay lang ina kag ang other amenities ma-avail man sa mga matinerdri kaangay sa indoor pool kag buffet, no, nga breakfast kag pagkaon sa nasambitan iya nga mga hotels diri sa may syudad sang Iloilo. Ang usual no nga gina book sa mga ma-stay diri o kung makadto nga mga turista, no,
ang mga Airbnb yara man naga-range sabi sa 1,500 no kada gabi, pero wala nadala ang pagkaon kundi room only lang, good for 2 persons abi. Naka-aircon naman kag mayara man sang kaugalingon nga CR no Bombo Champ. Kag ang yari diri karon sa may syudad sang Iloilo, napakigangutan naton ang pipila no ka mga staff diri sa reservation abi sang hotel. Ang sa ilang nga datos no yara sa 40 to 50% no nga nagabook sa karon ang related sa dinagyang festival kag ang usual no kag ang masabigit sa karon kay tungod ang pag-asa sa Ulugon no ang dinagyang festival din sa syudad sa Iloilo. Mga turista gid no Bombo Champ ang masabi nagabook sa karon kumpara mo abi sa mga nagaliligan nga mga binulan nga wala sang festivities ka ngay sini nga ginasaulog. Mayara man sa mga foreigner nung nagabook diri nagikan abi sa iba niya pungsod kagaina no may na-timingan kita nung halin siya sa California kagati hindi man siling nga permit siya no sa may syudad Iloilo kag halin ako na nagikan naman siya sa may festival gani sa may Cebu no kagati sa Aklan o kung sa Kalibo na kaagi naman kaga inino ang last destination niya abi sa maya syudad sang Iloilo. Halin ini siya sa luwasang pungsod kag nagtinguha no kumbaga nga online booking kay para man no ang mga inconvenient pag-abot diri naka-prepare na ang room kag may nakabayad naman niya daan Bombo Champ sa nasambitan iya nga room. Pag-abot diri no i-accommodate na lang kaga itas na lang mga gamit tabi kaga mag-stay sang pila ka adlaw diri sa may syudad sang Iloilo. Napakigangutan naton diri si Maria Angela Ara Conila no ang reservation no kun booking attendant diri sa isa ka sikat nga hotel no sa may Mapa Street sa may Iloilo City proper kaga dako no ang posibilidad suno sa ila nga maubusan sang kwarto kaya tungod nagadamo pa ako na nagasigi pa ang online booking kag may mga walk-in bookings mo sila nga nagaabot sa karon nga mga tinion sunod pa sa natungdan na Bombo Champ kag lauman nga samtang nagapahilapit no ang festivities diri sa syudad sang Iloilo may chance no nga magasaka ang presyo sang mga rooms diri mga kwarto nakadepende man no sa kadakuon kag availability sa karon nga mga inadlaw. Ang traffic no kag crowding sa mano sa mga risgo abi nga dapat lantawon o kung i-consider sa mga mabook sang hotel sa may syudad sang Iloilo tungod na mabudlay ang transportasyon parking lot abi sa pagid no Bombo Champ ka dapat i-consider man sa mga makadto diri kaya may pipila diri ka mga establishment no halimbawa mga Airbnb o kung balay dalayunan abing for temporary no Bombo Champ wala sang parking lot usually. So ang mga hotels nga dalag ko may nakatala na gid nga mga parking lots para iya sa aton nga mga customers kagati isa man sa na-consider dapat ang malapit no sa venue sang nasambitan niya ang mga festivities diri sa syudad sang Iloilo. Yari bla pamatian naton ang pahayag ni Maria Angela Arconila sang ma-interview sang Bombo Radio. Mga booking naton sa buong Dres. Bali, as of today, sir, for Saturday na morning occupancy, fully booked naman kami. Then for tomorrow, fully bali 44 rooms lang kami. So sa subong ma'am may vacant pa or wala na gyud? Sa subong, sir, may ara pa man kami mga vacant. Mga pila ka rooms ma'am? So far, sa 25 rooms ko, sir, ang
available daw. I see. Ma'am, ano ma'am ang nag-book sa subong usually mga foreign or local? Ang local, bali sa mo lang sila sir, ang gabok sa mga local or mga tourists. Like mga pila ka percent pa mga turista naton? Ara lang sa 40 to 50%. I see. So madamo-damo. Ma'am, compare nato na abi last nga mga binulan kagati sa subong nga mga or sa subong nga January dinagyang. Ano mas madahog subong or fully booked yun subong kumpara sa to? Last year sir. Yes. Mas dahugid ang last year kaysa sa Cebu sir. Pero sa subong ma'am like sa dinagyang adamo man ang nagapabook. Oo, damo sir, more on online gid sir. I see. Ano ma'am, prior sina may online booking bago magkadto diri? Ang iban sir, online sila gabook mga before 2 months ang ilang gabook na sila sir. So temprano pa. Timprano pa sir, early pa. So Ang rate nato ma'am para at least mga ideya ang gusto magkatto sa gold rate ang rate nato sa Bali, subong nga mo na available na lang sir is ang penthouse na lang gig na bali are siya sa 8,000. Bukong family siya, no? Ang family siya sir. good for pila ka person ma'am? Pa-accommodate siya sir 5 up to 5 to 6 packs sir. I see. So including na yung mga foods or kana. Sir, with breakfast na siya, buffet man. Good for one day lang na ma'am. Oo sir, One night. overnight sir. Other amenities ma'am anong ma-enjoy din nila abi sa hotel? May araman kami aqua indoor pool sir, pwede din sila, bali free access na sila once maka-check in. May pool, no? Oo sir. Pwede ka dive. Pwede ka dive. Pwede din sir, pero mas Kasi mag-dive ba yun? Dalaw sa ganiman, no? ang ara sa 4 to 5. Sa kids, pwede mo sa kids. Oo, pwede din sila sir. Usually ma'am tagpilas la kadlaw ding napabook nila. Ang iban sir, bali araman 2 nights, 3 nights. Like 1 week may araman May like. araman kami 1 week sir. I Long staying naman, may araman sir. Ang iban 1 month. Pero sa subong ma'am other like business trip sabi business related or purely dinagyang related yun yung pag-book nila. Purely dinagyang. I see. Sir. So ano ma'am dako gid nga boost kumaga sa aton nga income Yes, ang ining mga festivals. Oo sir. Pag pangagda mo ba, ma'am, sa kapamato subong, ano na As of now basi may gusto magpa-book, may ara pagid kami available for dinagyang. Basi gusto niyo. Diri lang sa Mapa Street ma'am no? Oo, Mapa Street sa lipat sa sa gold area. in front of Bombo Radio. Okay. Si Maria Angela Arconila, no, Momochamp, reservation, booking attendant, no, diri sa isa ka hotel sa may city proper. Ba dive gid si Bumbo Jomar sa pool? Do Do mo ginayang do mo gitong na-target ya Bumbo Brian, no? Ma-dive gid siya sa pool, no? Do ginpamangko sigin mo ko na dalom, Momochamp. So malimang pwede ko no 4 to 5 feet. Pero amot lang ko ma-dive gid man isa. Bantayan ta karon kung kaso por kaso gid man do gusto gid ni Bumbo Jomar eh. May nasiplatan ko ni Bumbo Brian sa isa sa mga video loops mo rin nga ginpadala. Atong nagasuksok duwag yelo, wala no foreigner to nagagwa sa pertahan. Hindi. Lokal na siya, no? Lokal lang. Maayo na kay pag sulod niya, no, may mga pamphlets, may mga balansaw na be. So naningad-tingad man eh. Kagati sa bahin man. Do model galing datingan ni Bumbo. Si Bumbo Jomar galing niyo. Sos Maria kagusip abi ko anay kung foreigner. Hindi Grabe, Nag-check lang. Pungko-pungkuan, gini mo Jomar, tistingan, kung malumok man ang plungkuan, o kung mayo man sining sistema, tiga basa-basa pa sa mga pamphlets to? Pero namin ang gulong, pagwa ka ron, babay-babay pa to sa mayong production.
So, muna, bombo champ, no, ang sitwasyon karon sa mga hotels din, no, kaya usually, kung may mga event din man ka nga siningadalag ko, abing nga festivities, ang numero uno man, no, problema, o kung palaligpan, no, sa mga makadto diri ang lugar, kung nasa diin sila pwede ka stay. So, amo gini, no, ang balantayan. Kagati, may mga presensya diri, bombo champ, sa aton nga mga kapulisan nga naka-assign mismo, no, para sa billeting area ko na sa may mga hotels, no, agad magatagman sang police assistance, pananglitan niya may mga emergency abi kung may mga palamangkutanon ang hindi familiar sa diri, no, sa may syudad sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Brian Gonzalez. Dugang nga mga balita kag impormasyon balikan ta sa padayon nga pagpalayag sa Bombo Anay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-22 sa buwan ng Enero taong 2026. Sa ating mga headlines, impeachment laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., iba't ibang issue raw ang nagtulak at panibagong reklamo. Inihain naman dyan sa Kamara. Alamin natin mamaya kung ito ay tinanggap. Magkahiwalay na impeachment complaint laban kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte, hindi imposible na sabay umakyat sa Senado kung sakaling parehong lumusot sa Kamara. Paglilitis naman sa Priority Development Assistance Fund at grab case nitong si Senator Estrada ipagpapatuloy ngayon. Ito naman si former Ako Bicol Party List Representative Rizaldi Co na sa gated community umano sa Lisbon, Portugal, ayon niya sa Department of Interior and Local Government. At sa ating balita sa ibayong dagat ng Greenland, stepping stone sa Trump-Europe standoff. At si dating Prime Minister ng South Korea ay 23 na taon na makukulong dahil naman sa martial law at kasong rebellion. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Inihayag ni Attorney Andre De Jesus na ang impeachment complaint na kanyang isinampa laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay bunga ng pagpundar ng iba't ibang issue, hindi iisang pangyayari lamang. Binanggit niya na ang mga development kaugnay ng International Criminal Court case laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at muli ay yung unprogrammed appropriations para yan sa national budget at mga pahayag ni Senator Amy Marcos tungkol naman sa umano'y drug use ng presidente ay bahagi ng kanyang naipon na mga ebidensya at pangyayari na nararapat umanong siyasatin. Aniya, ang reklamo ay nakabatay sa konstitusyonal na dahilan kagaya ng culpable violation of the Constitution, graft and corruption at betrayal of public trust. Bagamat hindi pa formal na kinikilos ng House of Representatives, ay sinabi ni De Jesus na ang filing ay independent at hindi politikal ang kanyang motibo at itinuturing lamang na tugon sa lumalalang pattern ng mga unresolved issues sa panig ng pamahalaan. Matatandang inilarawan ni Senator Amy Marcos ang filing bilang isang drama series, habang may ilang mambabatas naman ang tumawag pa rito bilang half-baked na kasong isinampa laban sa Chief Executive.
Samantala, tahas ang sinabi naman ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Panfiliping Lacson na diretsyo lang sa trash can o basurahan ang minority report na inilabas at pinirmahan ng grupo ni Senator Amy Marcos, Senator Rodante Marcoleta, Senator Ronald Bato de la Rosa at iba pang senadora. Paliwanag ni Senator Lacson, nais ng grupo ni Senator Marcos na ipasok itong minority report sa pagdinig ng kanyang komite. Kaya nila ito ipinasa sa opisina ni Senate President Vicente Tito Soto III. Gayunpaman, binigyan diin ang mambabatas na ang naturang report at hayagang pambabastos sa kanyang komite at sa buong Senado dahil inuunahan nito ang ilalabas na committee report ng Blue Ribbon na sa ngayon naman ay nasa kalagitnaan pa rin ng mga serye ng pagdinig. Nanindigan din si Senator Lacson na hindi ito maituturing bilang dissenting opinion. Paliwanag ng batikang senador, kapag natapos na ang partial committee report ay ipapapirma ito sa lahat ng miyembro ng komite at kung ayaw man nila sa nilalaman ng report, kailangan pa rin nilang pumirma at isulat lamang ang kanilang reservation at ang kanilang pagtutol. Itong naturang proseso, anya, ang dapat na ginawa ng grupo ni Senator Amy, lalo pa at pare-pareho rin silang mga miyembro ng makapangyarihang komite at hindi ang hayagang pambabastos sa pamamagitan ng paglalabas ng sarili nilang report. Maliban dito, hindi anya may tuturing bilang dissenting report o dissenting opinion ang lumalabas na minority report dahil wala pang inilalabas na committee report ang Blue Ribbon. Bagay naman yan na magbibigay katwiran para idiretso ito sa basurahan. Samantala, naniniwala naman si Senator Ping Lacson na ang paglabas ng minority report ay isang masamang president dahil ito ay hayagang pagsira o pagtalikod sa Senate rules na nagsisilbing gabay ng bawat senador. Ito rin anya ang kaniyang tinuran kay Senate President Tito Soto III matapos itong ipasa ng Senate leaders sa kanya. Ilang araw naman ang nakakalipas. Samantala, binatikos din ni dating Senate President Franklin M. Drilon ang paglalabas ng grupo ni Senator Amy Marcos at Senator Rodante Marcoleta ng minority report ukol sa nabunyag na malawakang flood control scandal. Ayon kay Drilon, isa itong paglabag sa batas ng Senado. Kung maalala mga kabombo, ipinadala ng grupo ang pirmadong report sa opisina ni Senate President Vicente Tito Soto III na kinalaunan na ipinasa rin ng Senate President kay Senator Panfiliping Lacson bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Git nga ng naturang mambabatas o dating mambabatas, dapat sa Blue Ribbon Committee ito ipasa dahil ito ang lupon na nangangasiwa sa nasabing issue kaya't lahat ng mga katanungan, submissions at anumang hinaing ay direktang isusumite sa naturang komite. Ang ginawaan niya ng grupo nitong si Senator Marcos ay paglabag sa naturang mga patakaran ng mataas na kapulungan ng Kongreso at hindi sumunod sa rules ng kanilang kapulungan at ito ay hayagang pambabastos sa makapangyarihang komite. Kung babalikan mga kabombo at mga Kastar Nation, nauna nang ipinahayag ni Senator Ping Lacson na tinukoy din niya ang naturang aksyon ng grupo ng presidential sister bilang kabastusan at hayagang pagbaliwala sa nakalatag ng mga panuntunan ng mataas na kapulungan. Dahil dito ay nararapat lamang anyang ibasura ang naturang report at hindi na ito tanggapin pa ng anumang lupon sa panig ng Senado. Samantala, muling didinggi naman ang Sandigan Bayan 5th Division ngayong araw, Enero 22, ang graft case laban naman yan kay Senator Jinggoy Estrada. Itong naturang kaso ay may kaugnayan sa Priority Development Assistance Fund o PDAF, kung saan maliban sa kanya ay dawit din ang nakakulong na negosyanteng si Janet Lim Napoles at iba pang personalidad. Nahaharap ito si Estrada sa 11 counts ng graft kaugnay ng umano'y maling paggamit ng mahigit 200 million pesos na PDAF funds kung ilang taon na ang nakakalipas. Kabilang sa mga nakatakda batay sa court calendar ay ang pagharap ng mga testigo ng defense panel. Itong counts or 11 counts of graft ay ang natitirang kaso ni Estrada sa Sandigan Bayan dahil sa kanyang pagkakasangkot sa umano'y maanumalyang paggamit ng PDAF funds. Kung noong 2024 ay dati na siyang napawalang sala sa kasong plunder, ngunit na-convict din siya sa kasong bribery sa hiwalay naman yan na pork barrel scam. Abangan mamaya mga kabombo at mga Kastar Nation, mga kaganapan kaugnay doon sa filing ng panibagong impeachment complaint
laban kay Pangulong Marcos at ganun din mga kaganapan dyan sa Palasyo ng Malacanang bilang reaksyon naman ng Chief Executive sa mga inihahaing reklamo laban sa kanya. Samantala, Bombo Jai. Yes, Bombo Dennis, ipinahayag ng Department of Foreign Affairs nitong araw ang suporta sa mga opisyal ng Pilipinas na nagtatanggol sa soberanya ng bansa kasunod ang akusasyon ng China sa Philippine Coast Guard spokesperson na si Commodore J. Tariela na di umano'y nagkalat ng disinformation. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ang mga hakbang ng mga opisyal ay naaayon sa batas at nakabatayan sa pagtatanggol sa soberanya, karapatan at jurisdiksyon ng Pilipinas. Giit ang ahensya, mas mainam na ayusin ang hidwaan sa pagmamagitan niya ng diplomatic channels kesa sa publikong pagtatalo. Sinabi rin ng Department of Foreign Affairs na ipagpapatuloy nito ang malinaw at matatag na pagdinig ng Pilipinas sa West Philippine Sea na nakabase yan sa international law, kabilang yan ang 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea at ang 2016 Arbitral Award. Sinabi ng Chinese Foreign Ministry spokesperson na si Gu Jiakun na dapat tigilan ni Tariela ang umano'y provocations at maling impormasyon at naghain ng Beijing ng diplomatic protest laban yan sa Manila. Matatandaang parehong may kontrata at kontrang pag-aangkin sa West Philippine Sea ang Pilipinas at China, kung saan iginiit ng Beijing naman ang halos buong dagat, samantalang hindi kinilala ng China ang desisyon ng 2016 arbitral ruling na pumabor naman yan sa Pilipinas. Mamaya mga kabombo at mga Kastar Nation, kukuha na tayo ng mga karagdagang update dyan sa Kamara de Representantes ukol sa naging proseso dito sa inihain na naman ang panibagong complaint laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Maya-maya lamang yan mga kabombo at mga Kastar Nation, pati na yung iba pang malalaking kaganapan dyan sa panig ng lungsod ng Quezon. Sa karagdagan pang balita, Tinanggi ni dating Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III na ang pag-apply o nag-apply siya para sa optional retirement matapos lumabas ang money order na maagang pagretiro niya sa serbisyo. Wala pa niya itong ina-applyan o request na optional retirement, sabay giit na hindi maaring i-retire ang isang opisyal ng unilateral at dapat itong nire-request. Sinabi rin niyang hindi pa niya nakukumpirma ang authenticity ng naturang order dahil hindi ito naibigay sa kanya. Itong si Torre ay na-relieve bilang Philippine National Police Chief noong buwan ng Agosto noong nakaraang taon. Tapos umanong baliwalain ang National Police Commission resolution na pumigil sa reassignment ng ilang opisyal kabilang ang kanyang magiging successor na si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Base naman sa Philippine National Police resolution, epektibo ang optional retirement ni Torre noong December 26 noong nakaraang taon matapos siyang maging General Manager ng Metropolitan Manila Development Authority. Makakatanggap siya ng longevity pay at retirement benefits, depende naman yan sa kanyang rango. Sa pagre-retiro ni Torre, inaasahang formal na maitatakda si Nartates bilang susunod na Philippine National Police Chief at maaangat sa 4-star general. Samantala mga kabombo at mga Kastar Nation, dako muna tayo dyan sa bahagi ng Palasyo Malacanang dahil may mga payo dito kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sarap na rin ang kabi-kabilang reklamo na ipinupukol laban sa kanya. At iba pang mga aktibidad ng Pangulo ating alamin sa ulat ni Bombo Annalise Soberano. Bombo Dennis, ipinailalim sa magdamag na medical observation ang Pangulo bilang pag-iingat matapos makaranas ng bahagyang hindi komportableng pakiramdam o discomfort. Ito ay ayon sa opisyal na pahayag ng Palasyo ng Malacanang ngayong araw. Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, pinayuhan ang Pangulo ng kanyang mga doktor na magpahinga. Magdamag minonitor ang kondisyon ng Pangulo at ngayon ay nasa stable ang kondisyon. Sa kabila nito, nagpapatuloy pa rin ang Pangulo sa pagtupad ng kanyang mga tungkulin habang nasa ilalim ng medical observation. Kinumpirma rin ni Castro na nakabalik na ngayon sa Malacanang ang Pangulo matapos ang medical na pagsusuri.
Tiniyak din ng Malacanang sa publiko na walang dapat ikabahala at patuloy na minomonitor ang kalagayan ng presidente. Hindi naman sinabi ng palasyo kung anong discomfort ang naranasan ni Pangulong Marcos. Pero pagtiyak ng Malacanang na walang dapat ipag-alala nga ang publiko sa kalagayan ng ating presidente. Ayon kay Castro, posibleng sobrang pagod ang naranasan ng Pangulong Marcos. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Tonight, under medical observation as a precautionary measure after experiencing discomfort. His doctors advise rest and monitoring, and his condition remains stable. The President continued to carry out his responsibilities while under medical observation and has returned to Malacanang. Ang pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Sa kabila nito, kaninang umaga nga dapat may aktibidad si Pangulong Marcos pero hindi ito nakadalo kundi si Executive Secretary Ralph Recto ang tumayong humalili kay Pangulong Marcos. Dahil dito, may pahayag si Pangulong Marcos na binasa ni Executive Secretary Recto. Binigyang diin ng Pangulo na hindi hadlang ang edad sa kahusayan at serbisyo kasabay ang pagdiriwang ng Outstanding Young Men and Women of Time Awards na itinatag noong 1959. Ayon sa mensahe ng Pangulo, pinarangalan ang mga Time Awardees. Krinuri ng Pangulo ang mga pinarangalan bilang huwara ng lideratong may layunin at serbisyo at hinikayat ang kabataang Pilipino na gamitin ang kanilang talino at kakayahan para sa kapwa at sa bansa. Pakinggan natin si Executive Secretary Ralph Recto. Since its establishment in 1959, the Outstanding Young Men and Women Time Awards has become a reminder that age is never a barrier to excellence. For more than 6 decades, the TOIM has recognized young Filipinos who choose to uplift communities and shape our country's future. The theme of this year's celebration could not be more fitting: excellence in action, building a better tomorrow. In this age of the bagong Pilipinas, excellence must be in our every endeavor so we can have a lasting impact on the lives of our fellow citizens. Ang pahayag ni Executive Secretary Ralph Recto. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin, 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Umabot na sa 565 na mga aftershocks ang naitala dyan sa Calamansig, Sultan Kudarat matapos ang malakas na lindol nitong 20 ng Enero ng taong kasalukuyan. Ayon nga sa data ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, partikular na ni Director Teresito Bacolcol, nasa 28 sa mga pagyanig ay naramdaman ng mga residente. Pinakahuli ay isang magnitude 3.2 na aftershock ang naitala kaninang umaga na naramdaman din sa bahagi ng Calamansig. Nauna na rin naitala ang magnitude 4.2 at 4.4 na aftershocks noong Enero ng 20 na umabot ho sa may area ng Tacorong dyan sa area ng President Quirino at mga karatig na lugar. Wala namang naitala na mga pinsalang malaki at hindi na rin nagtaas pa ng tsunami alert, ngunit patuloy na minomonitor ang mga sitwasyon kaugnay pa rin ng naturang mga development. Hanggang sa kasalukuyan ay wala pang naiulat na malaking pinsala sa mga gusali at infrastruktura, ngunit ito ay pinatututukan sa local authorities at proper agencies. Pinapayuhan naman ang mga residente na manatiling alerto at maghanda sa posibleng karagdagan pa ng mga aftershocks na maaari pang tumagal ng ilang araw at ilang linggo, depende umano sa sitwasyon ng mga bedrock at iba pang mga factors na nakakaapekto sa naturang lugar. Bombo International News.
Nagmarcha ang libu-libong Greenlanders sa Nuuk, ang kabisera ng Greenland, upang ipahayag ang kanilang saloobin sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at Europa matapos ang pressure ni Pangulong Donald Trump na bilhin ang teritoryo. Ayon sa pro-independence na Lerak Party, nararamdaman ng Greenlanders na ginagamit lamang ang isla bilang stepping stone sa mas malalaking politikang labanan sa pagitan ng United States and Europe. Nilinaw din ng grupo na bahagyang may pananagutan ng Denmark sa krisis dahil ang Copenhagen ay tila nag-marginalize sa Greenlandic government at ginawang usapin ng Danish Kingdom ang problema. Nanindigan naman ang kasalukuyang Greenlandic government at ang Prime Minister na si Jens Frederik Nielsen na pipiliin nila ang Denmark kaysa Estados Unidos at hindi nagnanais na maging bahagi o sakop ng Amerika. At sa iba pang balita, sa ibayong dagat, tinatulan naman ng korte sa Seoul si dating Prime Minister Han Duck-soo ng 23 years sa kulungan matapos mapatunayan ang kanyang papel sa ipinataw na martial law ni dating Pangulong Yoon Suk-yeol noong Nobyembre taong 2024 na itinuring ng korte bilang rebellion. Itong si Han ang kauna-unahang opisyal ng Yoon administration na nahatulan sa rebellion charges at ayon naman sa korte, nakialam siya upang bigyang legalidad ang martial law decree sa pamamagitan ng Cabinet Council at pinalsipika at sinira ang proclamation. Binanggit din ang pagsisinungaling sa ilalim yan ng kanyang panunumpa. Tinukoy ng hukom na ang aksyon ni Han ay nagbanta sa konstitusyonal na kaayusan at demokrasya ng South Korea at maaaring nagdala naman ng bansa pabalik yan sa dictatorship. Itong si Han na 76 na taong gulang ay maaaring umapila at matagal ng giniit na siya'y tumutol sa martial law plan ni Yoon. Samantala nakatakda naman ang paglilitis sa rebelyon ni Yoon sa Pebrero at 19. Tungo tayo dyan sa bahagi po ng Kamara de Representantes, mga kabombo at mga Kastar Nation, dahil may mga naghahain po ng reklamo laban sa Chief Executive at meron pang kasunod within today na maghahain din ng impeachment complaint laban sa Pangulong Marcos. Alamin natin ang mga kaganapan dyan sa Kamara de Representantes. May pag-uulat live si Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Jai, hindi tinanggap ng Office of the Secretary General ng House of Representatives ang ikalawasan ng impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nagtungo ngayong araw sa Kamara mga miyembro ng Makabayan Bloc kasama ang grupong bayan at iba pang mga grupo upang isumite ang kanilang reklamo laban sa Pangulo. Ayon sa grupo, tumanggi umanong tanggapin ng opisina ang kanilang isinumiteng complaint dahil wala raw si Secretary General Cheloy Garafil na maaaring tumanggap nito. Iginiit naman ng grupo at ng Makabayan Bloc na hindi ito naaayon sa House Rules dahil sa opisina dapat isinusumite ang impeachment complaint at hindi mismo sa isang opisyal. Para sa grupo, may tuturing na naihain na nila ang reklamo kahit hindi ito formal na tinanggap ng opisina. Ani nila, nagiwan sila ng kopya ng complaint sa tanggapan upang ipaalam ang kanilang intensyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ni Attorney Nery Colmenares. As far as we are concerned, it is filed, it is served. Nery, please explain yung legal issues. Yes, well na-discuss bago lang na ang requirements, verified complaint ng citizen at endorsement na fulfill na yon. Ni hindi binanggit sa konstitusyon yung word na Secretary General. Ang House lang ang naglagay ng Secretary General, sinunod naman namin. Ang nakalagay doon, Office of the Secretary General. So sinunod pa rin namin yan sa office. Ang explanation ng Office of the Secretary General, wala dito physically ang Secretary General and hindi nila pwedeng tanggapin. Ang tanong, mayroon bang nagpo-prohibit sa inyo na tanggapin ito despite the rules of the House? Walang nabanggit na prohibition. Ikinadismaya ng grupo ang naging hakbang ng Office of the Secretary General kaya't plano nilang idulog ito sa Office of the Speaker upang ipaalam ang nangyari. Ang basihan ng kanilang complaint o ang impeachment complaint ay laban sa Pangulo ay ang pagkakasangkot umano niya sa malawakang korupsyon. Naniniwala sila na ang Presidente ang responsable at nakinabang sa malawakang korupsyon sa flood control projects. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Representative Antonio Tino. Si Pangulong Marcos mismo ang pangunahing responsable at direktang sangkot at nakinabang sa flood control corruption. Kaya dapat siyang ma-impeach. Kaya ngayon,
nadidismaya tayo na ngayon pa lamang ay ginagamit na ang mga teknikalidad para hadlangan ang filing ng impeachment complaint na ito. Sa ngayon, Bombo Dennis, Bombo Jai, naghihintay tayo dito no sa Office of the Secretary General upang kung may humabol pa no na magpapasa at magsusumite nitong mga impeachment complaints laban nga sa mga ilang opisyal ay ating tutugay-gayan yan dito no sa House of Representatives. Sa ngayon, yun pa lamang naman ang update mula dito sa Kamara, Bombo Dennis, dahil nga ang tinitingnan natin dito, Bombo Dennis, para sa kaalaman din ng lahat no na by Monday kasi balik plenaryo na itong House of Representatives. Kaya no itong mga impeachment complaints din ay crucial dahil ay tinitignan din kung maisasama ba to doon sa maisusumite sa Justice Department no na kailangan kasi no Bombo Dennis na maisama ito doon sa order of business sa plenaryo nga ng House of Representatives, Bombo Dennis. Okay. Nais ko lamang malaman na Bombo Isa, sino ngayon yung humarap dito sa mga miyembro ng Makabayan Bloc na dahil wala itong si Secretary General Cheloy Garapil at nasaan na yung dokumento na kanilang sinasabing deemed filed, Bombo Isa? Bombo Dennis, yung humarap doon sa Makabayan Bloc, saka doon nga sa Grupong Bayan, dito nga sa Office of the Secretary General ay ang Executive Director daw. Actually kanina, Bombo Dennis, sa pag-oobserba natin kasi nga ang media ay hindi rin naman talaga nakapasok doon sa mismong tanggapan ng Office of the Secretary General, ay nagkaroon nga daw ng closed door dialogue itong Makabayan Bloc kasama ang Executive Director. So pagkatapos naman nun, Bombo Dennis, ay lumabas sila para nga sabihin yung naging update kung tinanggap ba o hindi. Sa kasalukuyan, Bombo Dennis, itong kopya ng impeachment complaint nila ay iniwan nila doon sa Office of the Secretary General para nga lang din malaman na pagbalik ni Secretary General Garapil ay alam niya na may nagpasa nitong impeachment complaint dito sa kanyang opisina, Bombo Dennis. Okay, so ano pang grupo yung nagpahiwatig na hahabol ng filing within today, Bombo Isa? Sa ngayon, Bombo Dennis, titignan pa natin yan kasi yung nagkakaroon din talaga dito ng usap-usapan nga info yan yung ating tutugay-gayan at hihintayin ngayong araw kung may hahabol pa ba talaga dito sa pagpasa sa Office of the Secretary General. So abangan natin yan mamaya, Bombo Dennis, kung sino-sino mga grupo o individual yung magpapasa ng ating mga ng impeachment complaint, Bombo Dennis. Okay. With that, maraming salamat, Bombo Isa. Mula sa Kamara, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, sa Radyo Bombo. Abangan pa mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang iba pang update dyan sa Kamara de Representantes. Kung may mga panibagong development, amin pa rin pong ihahatid sa inyo direkta mula sa naturang lugar. Samantala, abangan din mamaya mga update mula sa Armed Forces of the Philippines, nanindigan na hindi indikasyon ng korupsyon at katiwalian ang naging audit report ng Commission on Audit. Alamin natin yan sa nakalap na impormasyon ni Bombo Bea Pinisa. Nanindigan ng Armed Forces of the Philippines na hindi indikasyon o deklarasyon ng korupsyon at katiwalian ang naging findings ng Commission on Audit hinggil sa 2024 audit report, kung saan lumalabas na mayroong higit sa 200 milyong unliquidated cash advances at halos 72 milyong hindi otorisadong bank accounts ang sandatahang lakas ng Pilipinas. Sa isang pulong balitaan, nilinaw ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na ang mga naging findings na ito ay pawang administrative at procedural in nature at hindi otomatikong nangangahulugan na mayroong korupsyon na naganap sa loob ng kanilang hanay. Ani Padilla, ang COA report ay isang corrective governance na siya naman anyang inaksyonan at ginawan ng mga corrective measure ng kanilang organisasyon dahil na rin sa kanilang seryosong pagtanggap sa naturang ulat. So foremost, we caution against itong sweeping claims na sinasabi na itong mga audit observations, administrative kasi yung nature nito, no? So they are not they're not sweeping conclusions ng corruption. So ito pong COA report, corrective governance ito,
no? And hindi ito nga declaration of corruption. And because the Armed Forces of the Philippines takes this finding seriously, marami tayong mga ginawa, no, na corrective measures. Yes, no, ang pag mga ganito namang NACOA findings, hindi naman yan ibig sabihin na meron nang corruption doon. Ito are procedural in nature. So kung kailangan i-correct, itong sandatahang lakas ng Pilipinas, of course we take this as like somewhat like a constructive criticism of sorts. And kailangan ayusin natin yung sistema, hindi ibig sabihin na may katiwalian, no? But kung meron man kailangang i-align para maging tama yung proseso, gagawin yun ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Ayon pa kay Padilla, hindi ito pinagsasawalang bahala ng Armed Forces of the Philippines at ito ay kanilang sineseryoso. Pagtitiyak pa niya, hanggang sa maabot nila ang lahat ng requirements ng Commission on Audit hinggil sa mga ulat na ito, ay patuloy nilang gagampanan ng kanilang mga operasyon para masatisfy ang lahat ng mga requirements ng naaayon at alinsunod sa mga umiiral na batas. Maliban naman dito, agad nilang ginawa at isinailalim sa ayos ang mga issue na ito at tiniyak na ito ay maitatama agad para na rin sa pagsunod at pagtupad sa pagkakaroon ng pananagutan. As soon as lumabas naman yung findings, nag-react agad yung AFP. And until such time that we really fully comply to this, no, we will continuously do our part sa AFP para masatisfy natin yung mga requirements. And of course, with due process and in accordance with the law. Well, accountability is institutionalized now with the AFP. No? So, pag may mga corrective measures nga na kailangan natin gawin, ginagawa na natin yan. In terms of sa ating kasundaluhan, we have constantly shown in this recent years, no, how we have evolved into a very professional organization. So, hindi lang yan sa mga proseso, pati sa skill sets ng mga kasundaluhan natin, and pati sa mismong institution that we are in. So, kung makita niyo po, we have been creating new units, no, to be able to address itong mga present in line with the times, kung ano yung mga present challenges that we are facing. Nag-evolve yung AFP sa lahat ng ng antas. Samantala, pagtitiyak pa ng sandatahang lakas ng Pilipinas, nagawa na ng mga kaukulang aksyon ng mga sangkot dito at kung kakailanganin din na bumuo ng mga demand letter at itrace sa mga kinaroroonan ng mga personalidad na ito ay kanilang gagawin upang ma-recover at maibalik ang mga pondo na siyaan niyang tinututukan na ng kanilang accounting service. I don't have the exact numbers kung sino yung mga involved na to. But what I can assure you is that nagawan na nga ng kaukulang aksyon lahat ng involved dito. So kung kailangan mag-issue kami ng demand letters, kung kailangan namin talagang i-trace where they are now, and of course be able to recover itong mga funds na involved, yan yung talagang tinututukan ng ating accounting service. Mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 29 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Ang Department of Agriculture, prioridad naman ang pagtatayo ng deep water ports sa bahagi ng Mindoro, yung koneksyon sa bahagi po ng Mindoro at dito sa iba pang bahagi ng Luzon ay palalakasin pa para na rin sa pagpapalago ng agricultural products. Yan at iba pang mga balita, hatid ni Bombo Beta Servito. Ipinahayag ng Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines na isa sa mga prioridad ng Department of Agriculture ay ang pagpapatayo ng deep water ports o agri-ports sa Occidental Mindoro na layong pasiglahin ng lokal na ekonomiya at mapababa ang presyo ng mga bilihin sa naturang probinsya. Ayon kay De Mesa, personal na binisita ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. noong Enero 12 ang Abra de Ilog sa Occidental Mindoro na pagtatayuan ng nasabing deep water port. Layunin ng proyekto na makapag-accommodate ng mga dambuhalang barko para sa mas mabilis at mas murang pagbabiyahe ng mga produktong agrikultural sa pagitan ng Mindoro, Luzon at sa mga export markets. Marami rin ang nakalinyang proyektong deep water ports sa pangunguna ng Philippine Fisheries Development Authority at may pondo nang nakalaan dito para masimulan na ang konstruksyon. Narito ang naging pahayag ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines. Deep water ports, isa yan sa mga priority ni Secretary. So nagpunta siya ng Abra de Ilog dito sa Mindoro
para tingnan yung pagtatayuan. Marami kaming nakalinya, actually more than 20. Sa pangunguna ito ng PFDA, yung Philippine Fisheries Development Authority. Merong mga pondo sila. Kami rin, meron din kaming mga foreign assisted projects na tututulong, kagaya ng pondo natin sa Asian Development Bank at possibly sa Asian Infrastructure Investment Bank na makatulong natin sa pagpondo nitong mga deep water ports. Ang proyekto ay alinsunod sa utos ng Pangulo na makipagtulungan sa iba't ibang ahensya upang tulungan ang mga kababayang mangingisda at magsasaka sa pamamagitan ng logistic intervention. May mga isinasagawang pag-aaral ang mga foreign consultants at bukas din sa pagtulong ang Department of Environment and Natural Resources upang suportahan ang mga proyekto ni Pangulong Bongbong Marcos at ni Secretary Kiko. Inaasahan na makakarating sa iba't ibang lugar ang mga produktong agrikultural sa pamamagitan nito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Bata Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita, 27 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Inamin ni Batangas Representative Leandro Ligarde Libiste na tumaas ang alokasyon para sa kanyang distrito sa 2026 budget na umaabot sa humigit kumulang sa 5 bilyong piso mula sa mas mababang figure sa National Expenditure Program at iginit niya na proud siya dahil naman napupunta ang pondo sa classrooms at hindi sa katiwalian. Paliwanag ni Libiste, bumaba ang National Expenditure Program ng kanyang distrito dahil naman sa umano'y pag-iwas ng mga kontraktor matapos niyang batikusin ang Department of Public Works and Highways at ang parking ng pondo sa iba pang distrito at tumasaan niya sa General Appropriations Act matapos na alisin ang outside allocables. At tinanggihan ni Libiste ang mga puna na taliwas naman ito sa kaniyang anti-corruption drive at iginiit na mga lokal na pamahalaan at barangay request ang basihan ng dagdag na pondo. Nilinaw rin niya na mas mataas pa ang alokasyon noong 2025 bago siya naupo. Si Libiste, mga kabombo, ay naging critical nga sa Department of Public Works and Highways Infrastructure Scheme at hinikayat ang publiko na i-report ang anumang irregularidad sa probinsya ng Batangas, lalo na sa unang distrito. Sa kalagdagan pang balita, hinimok ni Batangas 1st District Representative Leandro Libiste ang Anti-Money Laundering Council na suriin ang financial transactions ng proponents at contractors ng mga proyekto sa tinag na intriguing sa 2025 Cabral Files ng Department of Public Works and Highways budget. Ayon sa kanya, dapat masusing tingnan ang mga proyekto na may malinaw na proponent pero posibleng anomalya. Ipinakita ni Libiste na ang Cabral Files ay naglalaman ng 401 billion pesos allocable budget kabilang ang projects ng mga party lists, senators at iba pang tags. Kasama rin sa listahan ang top contractors gaya ng SunWest Incorporated at ang mga proyekto mula sa 2023 to 2024 unprogrammed appropriations. Nilinaw ni Representative Libiste na hindi siya nag-aakusa at layunin lamang niyang maibahagi ang impormasyon para magamit ang ombudsman sa tamang investigasyon. Ayon sa kanya, kung alam ng Public Works and Highways Department ng projects ng isang kontratista, dapat alam din ito ang mga projects ng iba pang proponents at sana ay maibigay ang mga files sa tamang ahensya para yan sa transparency and accountability. Kuha naman tayo ng panibago pang pag-uulat mula sa ating news team. Itong pagbabayad ng buwis ng mga negosyante dyan sa pangunahing syudad dito sa bansa, dyan sa lungsod ng Maynila, mas pinalawig pa hanggang buwan ng Pebrero. Nasa 476 na milyong piso ang payout ng allowances doon naman sa mga senior citizens at iba pa inanunsyo dyan sa naturang syudad. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Grant Hilario. Nakatakdang ipamahagi na ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Maynila ang 476.488 million pesos halaga ng allowances para sa mga senior citizens, solo parents at persons with disabilities. Ito mismo ang positibong ibinahagi at kinumpirma ng kasalukuyang alkalde na si Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso sa isa nitong payaga. Ayon sa kanya, nakatakdang ipamahagi o isagawa ang payouts bago pa man matapos ang buwan ng Enero sa kasalukuyang taong 2026. Aniyaya, makikinabang rito ang nasa
282,040 na mga benepisyaryo na siyang inaasang makatatanggap ng kanilang allowances sa itinalagang 3 araw na payout period. Your City Government of Manila will release 476,488,000 na allowance ng mga lolo't lola ko. 282,040 senior citizens, solo parents, persons with disabilities na kasama ang minor. Kung kaya't inanunsyo rin ni Manila Mayor's Ronald Lumagosio ang itinakdang mga araw kung kailan matatanggap ng mga ito ang naturang allowance. Magsisimula ang naturang payout sa darating na ika-28 ng Enero hanggang ika-30 nito sa taong kasalukuyan. Sakop anya rito ang mga buwan mula Setyembre hanggang Disyembre para sa mga solo parents at persons with disabilities at Oktubre hanggang Disyembre naman sa mga senior citizens. January 28, District 1 and 2. January 29, 2026, District 3 and 4. January 30, District 5 and 6. Kung susumahin, ibinahagi ni Manila Mayor Dumagosio na buhat ng maupo bilang alkalde ay aabot na sa higit 1.1 billion pesos ang nailabas o naipamahagi sa mga benepisyaryo. Simula po tayo nung nag-mayor noong July ay umaabot na po sa 1.1 billion ang nailabas at naibalik at unti-unting na-update para sa ating mamamayan. Simula po yan noong July 1. Habang ipinababatid naman ang lokal na pamalaan sa mga negosyante sa Maynila na ang huling araw sa pagsusumite ng aplikasyon sa renewal of business permits at licenses ay pinalawig. Sa bisa nila ito sa ipinasang resolusyon ng Sangguniang Panglungsod ng Maynila, nagtatakda na gawing sa susunod na buwan na lamang ang deadline. Gayon din sa pagbabayad ng business taxes at fees ay pinalawig rin ng walang surcharge o kaakibat na penalty. Samantala, kaugnay sa usapin pa rin ang pagbabayad ng buwis, inaprubahan naman ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Marikina ang 100% tax relief para sa mga maliliit na negosyo. Kabilang din dito pati ang buong amnestia sa interes at surcharge ng mga may utang sa amilyar o real property tax. Dito lamang kasi ay nilagdaan ni Marikina Mayor Maan Teodoro ang mga ordinansa bilang suporta sa tinatawag na MSMEs o Micro, Small and Medium Enterprises at kabuhayan ng mga pamilya. Kung kaya't sa ilalim nito, libre na sa business tax, business permit fees at iba pang mga regulatory charges ang mga sari-sari store at karinderya para sa tax year 2026. At upang makatiyak, magbibigay nila ng sertifikasyon ang lokal na pamahalaan sa lahat ng kwalipikadong establishmento. Ipinatutupad din ang buong amnestia sa interes at surcharge sa mga delinkwenteng real property taxpayers hanggang sa buwan ng Hulyo ng taong kasalukuyan. Habang katulad ng sa Maynila, pinalawig rin ang deadline ng business permit renewal hanggang sa buwan ng Pebrero. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, magkahiwalay na impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos at Vice President Sara Duterte, pero imposible na sabay umakyat doon sa Senado kung sakaling parehong makakalusot dyan sa Kamara. Alamin natin ang update mula kay Bombo Angelo Aganan. Sinabi ni Senator Risa Hontiveros na hindi imposibleng magkaroon ng magkahiwalay na impeachment complaint laban kay President Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte ang sabay na umakyat sa Senado kung sakaling makalusot ang mga ito sa Kamara. Kaugnay ito ng kamakailan lamang na sinampang impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ang posibilidad na panibagong impeachment complaint naman kay Vice President Sara Duterte sa pagtatapos ng impeachment ban para dito ngayong taon. Ayon kay Hontiveros, bagamat hindi ideal situation at hindi maganda sa imahe at ekonomiya ng bansa kung sakaling magkaroon ng sabay na impeachment complaint laban sa dalawang pinakamataas na opisyal ng Pilipinas, importante umano na may pakita sa publiko na mayroong transparency at accountability sa pamahalaan sa pamamagitan ng pagpapanagot sa mga opisyal ng gobyerno kung sakaling mapatunayan ang mga aligasyon laban sa mga ito.
Well, anything is possible. Kung parehong mag-prosper yung dalawang complaints sa House, then magiging dalawa yung tungkulin namin dito or dalawang impeachment trials. Well, of course, hindi yan ideal situation, but ang prinsipyo din naman sa puso ng anumang impeachment complaint kung umabot dito sa Senate ay na nag-pass ng judgment ang House na sufficient in form and substance, na may humihingi talagang mamamayan ng accountability on the part of public officials. And nobody can quarrel with that principle of accountability of public officials. Kahit po ang usapin ng stability or yung attractiveness ng economy, kasalalay din sa perception, unang-una nating mga Pilipino, and then pati ng international community, na may transparency and accountability, that aspect of good governance sa loob ng bansa. Matatandaan na una nang nagbigay ng pahayag si Senate President Vicente Tito Sotto na kung sakaling may umabot sa Senado na impeachment complaint, ay aaksyonan nila ito forthwith. Bagay na silang ayunan naman ni Hontiveros kung saan tiniyak naman niya na kung umabot ito sa Senado, bilang isang senator judge, handa siyang suriin ang lahat ng ebidensya at ibabatay ang magiging boto sa mga mapapatunayang detalye. Kung umakyat yan dito sa Senate, handa akong gumanap ng tungkulin bilang senator judge na i-consider ang anumang evidence na i-offer nung impeachment complaint na iyan at magdesisyon, bumoto, batay sa evidence na yon. Samantala, umaasa naman si Hontiveros na kung sakaling magkaroon umano ng dalawang impeachment trial at maresolba o magsara ito ng maayos, sana ay makatulong umano ito sa ikakaunlad ng bansa. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ito si Bombo Angelo Ganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Mahigit kalahating bilyon na halaga ng kontrabando ang nasabat ng mga otoridad doon sa Region 10, dyan po sa bahagi ng Mindanao. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio, Malay-Balay. Umabot sa mahigit kalahating bilyong pisong ang kabuuan na halaga ng kontrabandong nasabat ng Police Regional Office 10 sa Northern Mindanao sa buong taon ng 2025. Ito ay resulta ng pinaigting na kampanya ng pulisya laban sa kriminalidad at iligal na gawain sa rehiyon. Ayon kay Police Major Joan Navarro, tagapagsalita ng Police Regional Office 10, bagay ito na tuloy-tuloy na operasyon kontra smuggling, illegal na droga, lost firearms at iba pang uri ng krimen. Bukod dito, umabot sa 3,139 na wanted person ang naaresto sa magkahiwalay na operasyon sa iba't ibang lalawigan ng Northern Mindanao. Nakumpiska rin ng pulisya ang 1,256 na small arms at 31 light weapons upang maiwasan ang mga insidenteng may kaugnayan sa karahasan at paggamit ng baril. Ayon na pa sa opisyal, ang mga nasabat na kontrabando ay may kabuuang halagang 512 million pesos bilang bahagi ng kanilang kampanya laban sa iligal na gawain. Yes, umabot po ng 512 million na kontrabando ang confiscate ng Police Regional Office 10 sa isang taon na mga focus law enforcement operation po natin sa mas pinaigtin natin na mga kampanya laban kriminalidad. At yan ang tinig ni Police Major Joan Navarro, ang tagapagsalita ng Police Regional Office 10. Mula rito sa impila ng Bombo Radio Malabalay Bukidnon para sa Bombo Network News, ito si Bombo Genava Ribas, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang isang tauhan sa poultry company sugatan sa pamamaril doon sa General Santos. Kuha tayo ng detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Gensan. Sugatan ng 39 anyos na lalaki matapos itong pagbabarilin ng mga hindi pa nakikilalang suspect sa isang subdivision sa Barangay San Isidro, lungsod ng General Santos kahapon pasado alas 5 ng hapon habang siya ay papauwi sa kanyang bahay. Kinilala ang biktima na si Arthur Chris Asis Fermo, HR ng isang poultry company at residente ng Barangay San Isidro. Ayon naman kay Jomar Gustilo, security guard ng subdivision, nakarinig siya ng putok ng baril mula sa highway at ilang segundo lamang ang lumipas, nakita niya ang biktima na duguan at humihingi ng tulong papalapit sa entrance ng subdivision. Batay sa ulat ng pulisya,
Dalawang hindi pa nakikilalang suspect ang huminto sa biktima habang nakasakay sa motorsiklo at pinagbabaril ito. Nagdamo si Fermo ng 4 na tama ng bala kung saan 2 sa dibdib at 2 sa likod. Agad siyang dinala sa ospital at kasalukuyang nasa maayos na kalagayan. Nagsagawa naman ng hot pursuit operation ng San Isidro Police Station upang mahuli ang mga suspect at patuloy rin silang nangangalap ng karagdagang impormasyon mula sa mga saksi upang matukoy ang motibo at iba pang detalye ng insidente. Ay putok galing doon sa highway. Then after mga seconds, dumating siya dito sa entrance. Pagtingin namin sa entrance, mayroon na siyang tama ng bala. 3 dito, 1. Tapos mayroong taplis po dito. Naghingi siya ng tulong. Ang sabi niya, bring me to the hospital. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo Jero Aurelia. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Samantala, yung mainit na tubig na biglang lumitaw dyan ho sa Manito Albay, agaw pansin, kasabay ho ito ng Mayon eruption at alamin natin ang update dyan ng Bombo Radio Legazpi. Tila naging blessing in disguise para sa ilang mga residente sa Manito Albay ang isang tila maliit na pool na naglalabas ng mainit na tubig. Ayon kay Salvador Datiles, Chief Tanod ng Barangay Balabagon sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, na malinis ang naturang tubig at lumitaw ito malapit sa ilog. Hindi umano ito amoy asupre tulad ng ibang bagong lumitaw na hukay sa bayan. Kwento nito na malaking tulong na ang naturang tubig sa mga residente na ginagamit sa pagkakatay ng baboy at kung minsan ay pinaglalagaan ng itlog. Subalit ayon kay Datiles na kinakailangan na mag-ingat pa rin ang mga residente dahil maaari itong magdulot ng pagkapaso. Mayroon naman ng pagkakataon na isang dayuhan ang inilublob ang paa nito sa tubig, subalit nalapnos dahil sa sobrang init. Kaugnay nito, sinabi ng opisyal na mahigpit pa rin ang ginagawa nilang pagbabantay sa lugar, lalo na sa mga bata upang maiwasan ang aksidente. Kasi kagaya ng experience ko dati, yung foreigner, sinubukan niya yung init, nilagay niya yung paa niya. Pag-aon ng paa niya, lapnos kagad. Kaya delikado sa mga bata kung halimbawa maglaro sila tapos nahulog sila dyan, delikado. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Itong si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang United People's Initiative naman inalmahan ang mahina umunong impeachment complaint laban kay President Marcos Jr. May mga report ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Matindi ang banat ng Grupo United People's Initiative o UPI laban sa isinampang impeachment complaint kontra Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong Lunes. Ayon kay UPI Secretary General Captain Ray Valeros Jr., isa lamang itong palabas, isang walang kwentang drama dahil kapos sa laman at walang matibay na batayan ang reklamo laban sa Pangulo. Binulgar pa ni Valeros na hindi na sila nagulat sa hakbang na ito, lalo na ang mga nagsusulong ng impeachment ay mga kaalyado rin ng administrasyon. Para sa UPI, malinaw na bahagi lamang ito ng taktika ng gobyerno upang kunwari balansehin ang mga isyu sa bansa. Habang ang pamahalaan mismo ay nahaharap sa mga kasong may kinalaman sa korupsyon, may mga pribadong grupo ring nagsasampa ng hiwalay na kaso laban sa administrasyon dahil sa parehong isyu. Sa madaling salita, tinawag ng UPI na desperadong money-over ng gobyerno ang impeachment complaint, isang panlilinlang na layong ilihis ang atensyon ng publiko mula sa mas mabibigat na kaso ng katiwalian ng bumabalot sa administrasyon. Ng lahat, Brother Lawrence, na nag-file niyan, isa kaalyansya or kaalyado ng administrasyon. Naging abogado yan ni Lisa Araneta at ngayon siya naman ang nag-file ng impeachment against BBM. So sinasabi nga ni Congressman Erice na madidismiss ito dahil kulang yung substance. Yan naman ang target nila, Brother Lawrence, na talagang makapag-file sila, mauna sila, unahan nila yung iba. Si retired Philippine Navy Captain Ray Valeros Jr., ang Secretary General.
Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Libo-libong evacuation na nangyayari ho doon sa Chile ay nagpapatuloy. Marami ho ang mga nagsisilikas dahil sa wildfire. Yung state of catastrophe ay naideklara na sa naturang lugar. May update dyan ang Star FM Bacolod. Idiniklara na ni Pangulong Gabriel Boric ng Chile ang state of catastrophe sa 2 rehiyon sa kanilang bansa. Umabot na sa mga kabahayan ang sunog mula sa kagubatan na nagresulta sa pagkamatay ng 19 na katao na kinabibilangan ng matatanda at ang ilan naman ay bumbero. Mahigit 50,000 na katao na rin ang inilikas sa mga rehiyon ng Nubli at Biobío, kung saan tinatayang nasa 250 na tahanan ang nawasak, ayon ito sa mga opisyal ng disaster response. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Rain Costales, Filipina migrant sa Chile, ibinahagi nito na tuwing summer sa nasabing bansa ay sobrang init na isa sa naging rason ng wildfire. Actually, every summer, ganyan talaga dito, merong nangyayaring sunog. Diyan sa mga bundok kasi minsan pag summer dito sobrang init. Tsaka yung mga natutuyo agad yung mga dahon. At tsaka dito nga talaga mabundok ang Chile. So minsan is yung iba bigla na lang nasusunog pero ang iba minsan sinasadyang sunugin. Samantalang malaking bahagi ng Chile naman ang nasa ilalim ng heat alert at inaasahang aabot sa 38 degrees Celsius ang temperatura sa pagitan ng Santiago at Biobío sa mga susunod yan na araw. At yan ang balita mula dito sa Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Jessie nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito naman pinahigpit na batas sa paggamit ng armas sa aprobado na bilang tugon sa nangyaring Bondi Beach mass shooting. May mga nakalapang report ang Star FM Rojas. Inaasahan na magpapalabas ng panibagong batas ang gobyerno ng Australia. Nakatuon sa pagbili ng mga armas at background check sa mga gun license bilang tugon sa worst mass shooting na dekada na nangyari sa kasagsagan ng Jewish Festival sa Bondi Beach. Ang nasabing batas ay naipasa sa House of Representatives na merong 76 laban sa 45 sa kabila ng hindi pagsang-ayon ng conservative lawmakers. Maalala ng shootout ng December 14 sa Bondi Beach, namatay ang nasa 15 katao na isa sa pinakamadugong shootout sa bansa matapos ang 1996 massacre sa Tasmania Port Arthur na ikinamatay ng nasa 35 na katao. Ayon sa gobyerno, nasa 4.1 million na armas ang nai-record na karaang taon, kasama na ang 1.1 million sa New South Wales na pinakamaraming populasyon sa bansa at site ng Bondi attack. Sa panayam ng Star FM Rojas kay Nika Go, Filipina migrant sa Australia, sinabi nito na patuloy sa pagresolba ang bansa na mapahigpit pa ang seguridad. Because the police here are actually very vigilant in all these matters. If may mga ganyang pangyayari, parati sila nagsasend talaga ng mga security. Like for example, ngayon may nangyaring ganyang event. Magkakaroon ng event in the other places. They will really secure that event. Magpapadala sila ng maraming mga forces para lang maging secured yung mga tao dito. I feel. At yan ang balita mula rito sa himpilan ng 103.7 Star FM Rojas, Star DJ Justy nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, manatiling updated sa mga kaganapan sa loob man o sa labas ng ating bansa. At yan ay sa pamamagitan ng ating 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. Available ho at matutunghayan ang mga palatuntunan through Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. At dyan ho sa bahagi ng southern portion ng Pilipinas, mapapakinggan at mapapanood ang ating mga palatuntunan. Unahin ko yung Davao Region. Available ho yan sa Facebook Live ang mga palatuntunan through Bombo Radio and Star FM Davao. Kung kayo naman ay nasa bahagi po ng Northern Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan.
Doon naman sa Sok Sargent Region, Bombo Radio Jansan. Habang sa mga hiligay non-speaking sa Mindanao, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Balay-Balay. Para naman sa mga Chabacano na riyan ang ating news, music and entertainment station na Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte na riyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region na riyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Bas Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected anytime. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpakalagad sa Bombo Anay Sudto sa gihapon ko po Bombo Chama Blanco Hover. Hatagan naton sa nagagigo sini karon nga pagtamod isa sa mga mainit karon nga ginatalakay man sini iyang topiko sa bisan din ka lang mapadulong diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Daw halos tanan sini naga-mensionar with regard sa sining issue sa banderitas kay ang mga kultura nato nagahambang ano hindi nila ko mabatsyagan ang mayara sa event or the so-called kapiestahan no without the presence of banderitas. May mga nagakigo man siniyang rason ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Now kag sumungman naging complement ini sang Agile Services Office sa mga practical siniyang mga rason man no kay ti kon magbutang sa banderitas pagkatapos ini pang kakson man lang kag pang haboy at the same time suno sa bahin karon sang
General Services Office ngati mabudlay man magkakas or hindi mo naman pwede nga gulpiada lang hunuson, no, ining mga banderitas kay naga posible makaigo ini sa mga wires, no, sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Di ano ba lang importansya sining banderitas sa aton sining mga kasimanwa, ikabalo naman kamo iya sa mga kinaandan sang Pinoy, sang mga Filipino, hilabi pa sang mga Ilonggo nga tagsaga ning may ara sang kahiwatan, particularly may piyesta, ara ginayang presensya sang banderitas. Kun baga sa aton sining mga kabumbod amo na ang isa sa mga nagapabalo ba lang ati mayara sang festivity sa isa ka lugar. No, but may mga nagakigo man sining dapat ikonsiderar, no, sa aton sining mga kabombo. Kag with us right now sa aton sining pagpalayag may kaupod naton si Mayor Inday Raisa Treñas. Mayor, si Bombo Cham live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Good afternoon. Yes, Bombo Cham pay haton. Yes, saluyag naton Mayor, matagan man sang kasanagan regarding sa sining topiko balang halos tanan karon ang nagahatag man sa ila sining tagsa-tagsa opinion with regards sa sining banderitas. Mayor, pwede mo kami mahatagan sang mga information regarding sa sining banderitas kag sa kay sino idea naghalin nga ipaiway lang na ipagbutang sini? Yes, ang mabansat ng isa na daki isu kay subo na year ang ating mga tribo wala na naton ginhatagan sa mga site ng ilang mga props, no? So pag gusto na sila sa site sa mga props nila, so ginalikawan naton na kung may ara silang mga props na dalas po maigo kag maguba ang aton nga mga banderitas man. But aside from that, ang aton niya may ang aton nga mga food festivals, may ara iya sa mga downtown area, may ara iya sa mga banderitas. So wala man totally nga gindula gigali, Mayor. Yes. Ang aton di Pumbutsamp, no, since sinatagan naton freedom ang mga tribo naton sa tanan nga mga props nila plus ang ilang mga drummers, dako nga posibilidad nga maiguan ng mga banderitas naton. I just finished meeting sa aton nga mga tribe managers kay din meet ko sila kay nag ano man kami subong aga kag isagid man nila na ka-issue, no, kung may mga banderitas maiguan kay ang iban like ang duwato ka tribo, ang sa Lapus kag ang sa Haro isa nila ka-issue dako gid ilang mga props. So isa gid na ka rason nga ay na nabutangan sa mga banderitas ang aton nga Kalirial, but ang aton nga mga food festival areas may ara. All right. So ay kung madumduman ko pa, Mayor, as early as Monday may mga blockings na. So dira maprisar man sang mga tribo nga kung wala sang banderitas kag dalanan nilang ila sining mga dumalagko nga mga props, hilway sila nga makahulag padulong sa mga performance area. Yes, Bombotsam. If you've witnessed ang iban sang una nga mga tribo, no, kung upod kita sa tribo sa dalan, may isa na sila nga may stick na dala para sigurado nga hindi maiguan ang mga banderita. But this time, since may freedom na tanan nga sa isa sa mga props nila, waay kita kabalo kung ano kadako ang ila pangkutang kay may mga pasabog man sila. Ang aton nga Kalirial wala gid subong sang banderita. Kag makabig taman ina nga very risky, Mayor, inang tuslok-tuslokol mo lang sang stick kay ni malipod sa ibalo sang mga kabumbo naton nga may mga wirings na dira, panalitan nga lain na matandog mo, sus kadelikado. Yes, and ang isa ta pag Bombotsam, no, aside gali sang wala na limit ang props, ang ilang drummers, ang ilang mga dancers wala naman limit. So delikado gid para sa tanan kung may ara da banderitas. All right. So amo ni karon na Mayor, wala sa banderita sa mga agyan sang tribes naton, pero ang mga banderitas present sa aton siniiya nga mga food festival area. Yes.
Alright. Luyag ko lang makuha man sa imo sining nga reaksyon, Mayor Inday Raisa Treñas, ma'am, regarding sa pagdayaw ni Governor Toto, Defensor Junior, sa sining ginhimo ni former Mayor Jerry Treñas, and of course sa imo sining bulig man kag pagpadayon sining pagpatahom sa aton sining mga merkado publiko. Yes, ang ginapasalamatan gid naton si Gov Toto Defensor kay na-recognize gid niya ang aton nga development, no. Bambot siya pang ini nga development sa mga merkado sa syudad, hindi lang mga taga-syudad makabenepisyo, but also ang mga producers naton from Iloilo province. May venue na sila nga mabagsakan sang ilang mga goods kag dako gid ni nga bulig sa ekonomiya sa syudad ug probinsya sa All right. Lastly, Mayor Inday Raisa Treñas, ma'am, ang imo sini nga pangagda sa highlights sa nga dinagyang festival. Of course, di kasadyan sa Kabanwahanan and the Ati Tribes competition, Mayor Raisa Treñas, ma'am. Yes, linaagda ko gid tanan sa aton dinagyang festival. Magasugod karon sa hapon may ara na kita food festival sa Delgado, kag sa mga malls naton all over Iloilo may ara naman. Kag sa buwas sa hapon, magasugod ang aton illumination. Magasugod alas 5 sa hapon, ang Lights Festival naton. Kag may mga dances sila from Itia to SM to Megaworld. Sa Sabado naman, may ara kita kasadyahan. Kasadyahan, alauna sang hapon, magasugod diri sa grandstand, sa La Paz, kag sa sports complex. Kag sa hapon may ara kita religious sad diri sa San Jose para sa aton patron nga kay Senior Santo Niño alas 6 sa gabi, no. Ang aton nga festival ibalik gid naton kay para sa aton patron kay Senior Santo Niño, amo na nga gina-highlight gid naton ang religious sad man naton. Sa Domingo may ara kita high mass para sa celebration ng aton fiesta sa San Jose alas 6, tapos alas 8 magasugod na ang dinagyang tribe competition naton. Kag alas 2 sa hapon may sad-sad kita. Ang sad-sad, anyone can join the street dancing and the merrymaking, and it will end mga 6 p.m. just in time sa awarding naton. Si Mayor Inday Raisa Treñas, may plano na mag-sadsad o mag-join sa street dancing, Mayor? Yes, Bambot Champ, no? Ginalantaw natin kung sabihin kita mga venues maka-join. Ang isa ko pagidgali gusto i-highlight, Bambot Champ, no, sa tanan nga tagpalamati naton. Ang aton nga dinagyang Ati Tribe competition sa morning sang Sunday will not be only performing sa aton nga mga judging areas, but may mga pila sila ka mga areas nga mauntat sila kag mag-render sang 2 to 3 minutes nga dancing sa streets. So we made sure that this Dinagyang Festival is not only for those who are in the judging areas to enjoy, but also those who are in the street. All right. Sige, Mayor Inday, thank you so much for your time kag mayong hapon sa luwat. Thank you, Kied Bamuchan, and good afternoon. There you have it, si Mayor Inday Raisa Treñas sa paghatag sa kasanagan na may kantanan sa sining banderitas issue. Okay, kung i-considerar mo ginman sa aton sining mga kabumbo, no, nga may mga banderitas dira, siyempre sa gabal man para sa aton sining iyang mga tribes nga may mga dumalagko sini, no? Nga props, ginapadlagkuan sining nila ang ilang props para iyang mas showcase nila ang or ma-highlight rather ang ila sining performance. Kabalo naman kita iya sa sining ginatawag sining balang artistry sa mga Ilonggo nga ti gina-apply gid nila, no? Kag lain-lain waay isang repetisyon sa aton siniiya nga mga kauturan. That is why nga ti amo ining naghimo sa Dinagyang Festival bilang festival of all festival, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, kita yang ginailog mo, wala kita yang nagapang ilog,
Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Ti as early as January 19, Monday, may mga blockings na with props. Ti ginapasiguro man naton nga hindi man mabutang sa lang-alang ang aton sini iya nga mga participants, hindi man mabutang sa alang-alang ang syudad sang Iloilo, no? Kag mga linya dira sang kable, kuryente, samahin karon niya sa mga telecommunications company, no, para nga way na sang huol pa nga magtuhaw sa tion iya sang dinagyang Festival 2026. So motong ginpathag karon ni Mayor Raisa Treñas, batambal ni Mayor Raisa, abalya sa inyo may mga banderitas man sa aton sini nga food festival. Pwede mo man sa gyapon ma-feel, no, ang fiesta atmosphere, no, kung magpadulong ikaw kuno sa mga food festival. Sa aton sini mga kabombo kay may mga banderitas man dito. Di dito yaway na tuya ginagyan sang mga dalagko sini nga mga dalagko sini nga mga props or whatsoever, no? Sa aton sini karon nga mga kasimaryo. As kag subong man sa aton sini nga mga kauturan ti ginaabi-abigid sang alkalde ang pagdayaw ni Governor Toto, no, sa pag-improvar sang aton sini nga mga merkado publiko, no, sa aton sini nga mga kasimanwa. Magluwas kay may bagsakan na ang mga taga-probinsya nangin matawhay, no, ang pagpamalaklon dira sang mga bumalakal sa aton sini nga mga bag-o nga merkado. Anti sina sa aton sini nga mga kasimanwati na-explicar naman ni Mayor Inday, but taluyang naton may baluan man ang sentimiento sang tagsa-tagsa, no? Pinagi sa report ni Bombo Jomar Villa kay nang nagpanghimulso man si Bombo Jomara sa mga kabombo naton diri sa palibot sa syudad sang Iloilo kung anong dating sang may mga banderitas at the same time may ara sang or wala sang banderitas sa aton sining selebrasyon sang dinagyang Festival 2026. At the same time sa mga kabumbo naton way gid kamo sang dapat kabalakan dire, no? Mambalag ikaw abi nga kabudlay man dira bumbot sama sa syudad, no? Hasta ka lang di sa amo ni nga lugaro, hindi mo na mapasulon imo sini nga salakyan, natural lang ina sa aton sini nga mga kabumbo kay may mga nagapwesto dira nga mga stalls, no, para man iya sa kay gayunan sang tanan. So kung maglakat-lakat ikaw hindi ka man maburingan kung ang basang kilala, kung hindi ka man maburingan mubutsam, hindi ka man mabore kay kanami isang mga areas damo sang tao at the same time kada liso mo diri pay pwede kadira iyang plastaran, sa aton sini nga mga kabombo. Pero just the same, kumusta? Ano ayan ang feeling sa mga kultura naton ngati with these considerations of the Iloilo City Government, gindu away sa mga alagyan sang tribo ang mga banderitas pero sa gyapon ginpabilin ini sa pila ka mga areas. Bombo Jomar sa follow-up report, please go ahead. Again, kadismaya sang pila ka mga pumuluyo sa syudad ang hindi pagpamtang, no, sang mga banderitas sa main thoroughfare kadungan sining celebration sang dinagyang ining kasunod man sang pahayag sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kun IFFI nga hindi lang sila magpahamtang, no, sang sining banderitas sa main thoroughfare, no, kun ining mga area nga mahimo agyan sang tribo, no, nga maga-perform karon sa highlights man mismo sang dinagyang, no. Ang isa man gani sa gina-consider agud nga timalikawan ang pagdamo sang basura kag at the same time nga makita ang heritage, no, sang syudad sang Iloilo, bumutsam, no, ilabinigid ining mga makaluma sining mga disenyo bla, no, sa mga building diri na pahamtang karon sa may downtown area kag makita gid sini ang katahom. Pero ti sa piyak sini sunod diri sa pila ka mga pumuluyo santo di sa aton sini nga pagpulmangkot, na dualos majority gid sila ang naga
pabutyag no sa ila sini ka kadismaya sini. Suno gani diri no sa pakigangot diri sa nga Bomboladyo kay tawgon talang kay Angel no isa ni ka estudyante diri karon sa area sang Iloilo City. Ginapahayag sining ado ka subong no nga tinamag-uhan ini siya sa subong sining nga Dinagyang Festival kay balamuti masami no kada hiwat ya sa Dinagyang nagapahamtanggid sa sining mga banderetas kaga ginakabig sini kani no ang mga banderitas nga daw kasubong mabatyagan no ang selebrasyon sang Dinagyang pagi sina no ti sa subong kay wais ang banderitas suno sa iya mamaguhan siya no kay ti masami kada Dinagyang upo niyang iya sini nga mga abyan nagakadtogit sila diri sa area sang city proper aga merrymaking Bombocham kada same time ti nagaupod man no sa mga performance sang sining mga tribo sa tion niya sang highlights man no sang Dinagyang Festival sa syudad sang Iloilo. Aribla no ang kabahin sang pahayag ni Angel no isa di kay estudyante sang ma-interview diri sang Bombo Radio. Syempre para sa kon boring gid man kung wala ang banderita kung magdinagyang. Kay syempre hindi man da normal kung kwaon ang bandereta sa iya ka dinagya. Walang na. So bali kinandan mo nga kada dinagyang may aragit na? Para sadya or mabalaan magid wala nga dinagyang. So bali kuna nga isini anong reaction mo kay Wayna? Do wala ga na maglagaw eh. Pero may banderitas makuno sa mga food fest naton. So bali ano sa imo si bulo ka banderitas no? Feeling ko ang para sa kon, do ka sadyadan kung may bandereta. Para sa kon lang. Kung ma-feel ko git nga dinagyang, iya ka dinagyang ibala o. Gadagyang ka man? Yes! So sinupod mga classmate mo man? Oo, mga classmate ko. Mga barkada ko. So the first time ni sa imo nga muna, nga way sa banderitas? Sabo to si Angel pero ti sa piyak sina bisan way man banderitas dayon man kuno gyapon ang ila siding pagpadulong diri sa syudad Bombochampo ay maklase na sa Badod Minggo man na. Aha, kang ti matublang explanation ni Mayor Inday nga siyempre nagahalong man kita kay makasalawid karon ng mga dalagko sining props ang tawagan ini sang nagkalain sining nga tribo ti do hindi man mayo Bombochomar. Ti magluwas ini naka-plup mangkot man kita diri sa pila ka mga kabumbo naton nga mga senior citizen no. Damo si Ma'am Angel interview ta bag-o lang ti mga year 2000 ni siya Bombocham. No, ti isa din sa napakigangutan naton mga si makabig naton nga Gen Z abi. Mga Gen Z no. Ti napakigangutan naton dis na Estero. 1975 matandaan niya way kung bata ni no ti kadagyang na siya kuno puto nga sini nga mga friends masanguna no sa dalaga siya sa eskwela sa kolehiyo ti subong do bakabig niya nga mamaguhan man siya no kay tiyan mo ni karon ang sitwasyon Bombocham kag at the same time no respetuhon niya kung ano ang desisyon man sang naga-decide sini no sa pagpahamtang kung pagpahamtang sining mga banderitas diri cross downtown area. At the same time sunod sa iya ti ini nagasimbolo kung tani man sang kasadyahan kadungan sa selebrasyon sang Dinagyang Festival. Ariblas ni Nay Estero sang ma-interview sang Bombo Radio sa de ka vendor diri sa area sa city proper. Ano man di man barko hindi daw hindi sadya kay waay na diri mga kadiritas ano na matapos waay na di stage waay na hindi tapos ayo na ang stage dito na sa tiyak kay kami diri gabriga lang kami di ati pigado gid kay ti talaga pero ambot kun may marabay man na siguro at least makaulogin taman kami way back abi no nga medyo dalaga ka pa siguro no dumduman pa sa una gadagyang gid ka sa city. Oo upod kami dinagyan kami sa mga barkada ko ga merrymaking ga lagaw-lagaw ga kaon-kaon mga
1974-75. Kaya graduate graduate ko na sa high school. Sa una, ano may mga banderitas pa to sa una? Ang banderitas, gidman to yan sa una yan. May mga kabit-kabit, may mga ang daw, triangle, na lang kabit sa may, mga, sa ginaagyan sa mga tribo. Tapos, isaga, upod man kami sa tribo, para doon sa Jasubong. Ay, do ka sa Diagid Jaya sa una, ikumpara, subong ya Si Nay Esther no? Bumut sabi sa di ka vendor sa may area sang City para Affairs sa aton sa di karong tagpalamati kag Tumalanaw. So may mga pilaman sang nagahambal nga ti mas mayo nam lang natis nga kun way man niya sang banderitas. Bala mo kita nga mga Pinoy, hilabi na gid kung Ilonggo ka, grabe kita ya hawid gid sa ginatawag sining kultura bala naton, no? Basta gani may mga festivities ti ining banderitas amo ni siya himo sang festive atmosphere dumasinadjahon bala sini nga sitwasyon, no, sa aton sini nga mga kabumbo kag ti syempre naga-represent man ini sang community pride and heritage ining mga banderitas. Pero kung kalderitas ang madula ti amo na yang do pigado gid Bumbo Jomar, ang banderitas okay lang, ang kalderitas dapat ara. Ati, laban ni kusog kaya mo. So mo niya, no? May mga nag-suggest gani, may mga nagagawa magani diri sa ano taho. May nagkapasyan ma sa mga picture nga imbes sa banderitas do mo lang nabi mo on be. Bumbo champ. No, do mga standee lang siya nga. Standee lang siya. Standee ni dumduman ko ni sa ligad to do sa dito nga best na katuan ko man lipat ko dumamo nimo. Sa diin to nga nasyon? Bala ko do, hindi to sa Pilipinas pag bakasyon mo nagligad. Mukha ni, do sa New Zealand la to. Ay, sus Maria ka concept. New Zealand pagyan. Pero tayo muna, no? Nung taon tani, no? Kung ano ang mangin development siya ni Bumbo Champ. Kung damo, tabo, kag sa tiyon niya sang dinagyang happy naman na ibanda. Pero Bumbo Jomar, go ahead. Kung first time ko pa lang abi magkadto di sa syudad sang Iloilo, katapos do hindi ko pa sa ulado ang mga alagyan, may sarang ako iyang palapitan agod nga maka-assist sa kon. Ati ara ang mga ano naton, ang police assistance desk tabla. Pwede na sila, no? Guide na sila sa mga baguhanon abi ang mga nagapadulong diri sa syudad. Kung narangalang ka mangkot kada tricycle driver kay sulado nila na. Kung din ka pwede maglabay abi, no? Kung din pagid imo sa din ka mga kalatuan diri sa may syudad sa Iloilo. Pero kung ti kalabanan ang gid na inquire mga hotel malang ti sumundo pulibok naman mga hotel. Diri sa may syudad sa Iloilo, Bumbo Champ kag do hindi man sila magtalang kay sa tatlo ka judging area dumahapos man ni Tultulon. Dira sa sports complex, dira abi sa may Luna, kag dito sa may Freedom Grandstand. Amo lang nagaling no, medyo malawig-lawig lang rong 1-1 laktanay Bumbo Champ. Halin ka diri sa may sports pakadto to sa may Freedom Grandstand. So mana no, ang pila sa ni ka mga sitwasyon sa ni karon kag ti sa mga traffic situation siguro may mga ano naman no, may mga idea naman ning kabumbo naton subong hasta na ni sa Domingo sa ning adlaw sa highlight mismo sang Dinagyang Festival Bumbo Champ. All right. Ini si Bumbo Jomar Consumo Villa and this is Bumbo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbo. Salamat kid na Bumbo Jomar Villa sa imo siniyang follow-up report. Ti
makahiridlaw gid man, no, sa para sa aton sini nga mga Ilonggo kag kita nga mga Pinoy kay bangod nga ang naandan na naton iya mga kasubong sini, but kinahanglan man naton nga mag konsiderar sa pila ka mga bagay, no, para iya nga mapaiway kita sa anuman nga mas dako sini nga sahi sang problema. May mga area pa man kung sa diin may mga banderitas para nga kung magsulod kay ikaw dira ti maano mo gini mabatsyagan mo gid, no, nga ti diri iya do manami sini ang atmosphere diri kag masinadyahon diri. Ti saton sini nga mga kabumbo, no, mas pasulabihon ta ang safety sang kadam-an sang sa kun ano man sini nga aton nga naandan na, no, sa aton man sini nga mga kabumbo. Anyway, may banderitas man kunway sa gyapon sa aton sini nga mga kulturan ang pagsaulog naton sa kapiyasan ni Senyor Santo Niño, no, mas labi kag labaw sa aton sini nga magpasalamat kita sa iya, no, sa aton sini nga mga kabumbo kag subong man magselebrar kita sa iya sini iya nga kadungganan. Pagbalik nato na banwa dugang pag-inyong mga balita kag impormasyon sa gyapon may kantanan sa dinagyang Festival 2026. Ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated ginpasiguro nga maka-perform sa judging area number 2 ang mga magapasakop sa ating tribe competition. Kag subong man isa lamasa nag-take off na bilang bago nga miyembro sa Sangguniang Bayan sa Banwa San Dueñas. Balikan ta madalaguan ang mga balita kag impormasyon sa aton sini nga pagpangalagad matapos gilamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Lazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 18 to 24, 2026. Sa ini nga Biyernes, saksihi ang competition of the best bands for individuals nga nagaedad 21 years old and below sa Pasigabong 21. Kicking off alas 6 sa gabi sa Enero 23. Sa ini nga Sabado, ang mga banda nga gikan sa Western Visayas will be competing for the 50,000 pesos grand prize sa Pasigabong Open category. Blasting off alas 6 ang gabi sa Enero 24. Sa Enero 25, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagaywaton sa El Puente or the Bridge. Magasugod alas 11 sang aga sa mga adlaw. On the same day, 3 of the best bands of Iloilo are set to energize you sa sulod sang 7 ka oras kag 30 minutos nga dinagyang concert at the Plaza and Food Festival 2026. Mangin inyo, umpisa alas 5:30 sa hapon sa Enero 25. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Viva Senyor Santo Niño! It will be back.
and more exciting than before. Pasigabong. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. On day 2 of the competition, January 24, Saturday, grander prizes are at stake in Pasigabong Open Category. In the elimination round, the top 3 bands will be winning 20,000 pesos each. In the championship round, the first prize is 50,000 pesos, second prize is 30,000 pesos, and the third prize is 20,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And the band with the best on-stage performance and creativity wins 20,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Señor Santorinho! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 24, Saturday, for Pasigabong Open Category. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Standard time, 35 minutos na nakalikad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo na isaudto sa gihapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Hana Andasa. Ang IFFI ginpasiguro nga maka-perform sa judging area number 2 ang mga tribo sa Anti-Tribes Competition. Tita mo nagapamangkot mong butsam paano sila ka-perform dito kay lagko ila sining mga props. No? Do medyo, hindi kasi nga medyo magamay ang espasyo dito sa may judging area number 2 sa may corner Luna, Huerbana Street. Sa aton sinikaroon niya nga mga kabombo, paano ni anong sistema nung paghimuon sini nila? Check nato na si Bombohana Andasa. Bombohana sa report, please go ahead. Nagkapasalig ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated at ang IFI Bombocham na magka-perform sa kahapon sang maayo ang mga tribo sa dinagyan sa may corner La Paz at corner Urbana and Luna Street La Paz bilang judging area number 2 sa Dinagyang Festival 2026. And while naman sa may Kasabihan Festival, magka-perform sila sa gihapon dira sa may Kasabihan Festival man sa nasambitan mga judging area. Yan klaro
sang IFFI kag sabahin man sa kasadyahan sa Kabanawahan at 2026 ang ining judging area ang sabahin sa kasadyahan ang hindi mangin judging area for kasadyahan bali non-judging area ini. Sa una may nagsulingati mangin optional na lang kung perform diri, but then ang iban diri nga mga nakauna na kag nakaplastar naman nga dira maglantaw abi sa may lapas ang magakanugon if ever nga wala dira sang performance ang kasadyahan festival, knowing nga kadamo man sa mga taga-probinsya ang magapadulong diri sa mga syudad sa Iloilo abot tan-awon ang mga festivals for kasadyahan festival. Yun finalize by diri sang IFFI nga hati ang mangin judging area na lang gid lamang sang kasadyahan festival amo ang judging area number 1 sa Iloilo Freedom Grandstand, sa judging area number 2 dira sa may Iloilo Sports Complex. Yun sa alang-alang ini sa kasadyahan sa Kabanawahan mga may-ara sa mga props, sa mga dalagpuan kag posible nga hindi makaigo sa may nasambitan nga judging area. And kung makitaan nga madamo man sa seating capacity ang Iloilo Sports Complex, they think that it will be enough man sa magatan-aw, but then gintukod gani ang lapas nga judging area agud kun tani nga may-ara pagid sa mga luyag pagid magtan-aw mismo sa nasambitan man nga judging area, but then ginklaro nga it will only be a performance area and not a judging area ang lapas Bombocham. And sa bahin naman niya sa Dinagyang Festival Domingo nga adlaw amo sa gihapon as is gid iya ang Dinagyang Festival nga may judging area number 1 of Freedom Grandstand, number 2 sa may La Paz, and number 3 dira sa may Iloilo Sports Complex. Additional street dance man dira sa may Calerial area naman Bombocham. And isa man sa mga pamangkot man sang tanan hindi paano ang ila diri nga mga tickets sa batunggin finalize man sa IFFI iti ang sang Lunes lamang nagwa ang ining kagdangin available ang ticket for La Paz area na kasabiin kilanglan gid katuan sa opisina sa IFFI mayara pa sang 300 plus nga mga tickets kuno nga nabilin and wala pa ma-declare nga sold out dira with a ticket of gold for 3,000 pesos and 2,000 pesos naman for silver. Diri ginapa-clarify man napon subong kay Ma'am Joyce Cavicelias ang dirang mangin desisyon for kasadyahan since the performance area lang na will it be free para sa mga magatan-aw sa kasadyahan sa Sabado kay wala man lang sang judges, so paano ang pagtala diri sa seating capacity Bombocham, so far subong wala pa naka-response man ang bahin sang IFFI sa bahin iya sang kasadyahan festival sa Sabado. But pinagyang 2026 as is gid judging area ini ay judges from naging nakuha man sang committee on judges nga panguna diri si Mr. Albert Banyares na siya diri ang nagaprastar man sa mga judges nga maga-judgment for elimination Friday kasadyahan Sabado kag dinagyang pride competition mismo sa Sunday ang ila diri nga pag mangin hurado sa tatlo sa ni ka mga event Bombocham. Sa dugang pa ka impormasyon ipabati naton man ang mangin pahayag ni Joyce Cavicelias, ang Executive Director sa IFFI. Actually, when we had a meeting last Friday, actually, ang gin-request man lang sa aton participants is hindi lang siya judging area, dara nga area, but they were advised man, sa Office of the Governor to perform, kahit with certain adjustments lang, kahit syempre compared to sports complex and dara nga area, mas gamay-gamay gid man ang lapas kahit ang ilang mga props ang ilang mga sets were for kumbaga gin-build na siya nga more or less ang iya configuration is makaigo sa sports complex and sa Freedom Grandstand. So since nagdugan kita sa additional judging area, they will still perform with some adjustments lang sa performance nila, especially sa mga sets, but they nevertheless they will still perform, and we want to man siguro kahit may mga
worry nga base hindi magnami ang performance, no, despite nga hindi siya judging area. Let's bear in mind nga nakita na natin ang mga tribe during blocking, during opening salvo, and these events were not even judged. It's not even part of the competition, and yet nakita natin kung paano nag-deliver, no, ang aton nga mga contingents, no, despite the fact it's not judged, no, or not even a part of a competition, because nakita natin ang enthusiasm din nila to really what we call this, perform. So bali mamahambal na ito mga optional lang for dinagyang tribes nga ipagwaon gidang ilatanan nga props sa judging area number 2. No, ang dinagyang tribes as is. So, we're talking about kasadyahan lang. So, ang dinagyang as is lang siya yapon nga judging area. Kahit may mga iban abi nga ang mga sets is medyo tama gid ka kadako na in terms of size. So, medyo maburubudlay gid man ang dara nga area, no. So they will make some adjustments lang kasi para mas tayo yun ang ilang performance. Ma'am, suliton ko lang, bali ang judging area sang Kabanwahanan is Freedom Grandstand, then the sports complex. That is correct. Yes, correct. For the tribes, ang tatlo mismo. Yes, that is correct, sir. Yes. Pero same judges lang sila, ma'am, no, sa dinagya kag sa kasadyahan? Actually, galain, ang kakatabo, ibalaan, sirs and ma'ams, every dinagyang, ang mga judges nato, nag-overlap na sila. So, they judge 4 ka events. So, we have the illumination, kasadyahan, dinagyang, and sadsad. So, some of them would judge 2 to 3 events. So, gid man na sila. Naglain-lain. Correct. Na batian na nangin pahayag ni Ma'am Joyce Clavesillas, ang Executive Director sa IFFI Bombochama, sa ining non-judging area na ang lapas for Kasadyahan Festival. Alright. Kadamo sang do mambal naton nasalapo nga challenges ang IFFI subong nga tuig, no? Bumbuhana, banderitas, dira nga sa judging area number 2, naghambal ang sabahin sang Kapitolyo nga ti optional ang performance kay hindi makaigo, but ang IFFI through the executive director naghambal nga ma-perform gidya ang Ati Tribes competition. I'm just wondering, ano ganing nagabugo sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated? Namin ko mga posisyon without sige lang pamangkuton ko mangyapon kanaw na anong head, sinong puno sa IFFI? Ang chairman si Mr. George Peña. Ang presidente si Mr. Angelo de Leon. Okay, so Angel de Leon. May presidente, may chairman pagid. So, I do believe ang president among pinakataas in terms of position. Tapos ang chairman, and then the executive director. So, sa pagkahibalo ko, sa akon siniyang simple nga pag-intindi, ang mga decisions, syempre, sa bilog siniyang IFFI. Ang may say amo si chairman kag si president. And Miss Joyce Clavesillas, being the executive director, sa pamuno pa lang executive, so kung anong madesisyonan sang mas mataas pa sa iya, siyang ma-execute. Damo sinang paghangop naton sa pinakasimple nga paghangop mo buwana? Yes, tama mo ba siya? Now, therefore, in fairness sa kay Miss Joyce Clavesillas, naga-execute lang siya sa kung anong desisyon, whether desisyon ina ni chairman or desisyon ina sang presidente. Diba?
No? So, siyempre, nangin kaupod man ni naton siya sadto sa bahin sang media, siguro hatagan taman sang gamay sining benefit of the doubt, and siguro matawag mo na nga dipinsa man sa kay Miss Joyce nga nagasunod lamang ini siya sa kung anong madesisyonan sang mas mataas pa sa iya. No? So, tagsa-tagsa sa aton may kaugalingon sining opinion, but ang punto ko ng kagangakon sining opinion sa sining mga issues, ginpatuman lamang sa executive director kung anong kagustuhan, whether ni chairman or ni president. Tama mo siya. So, dapat research kita anay, tuon kita anay, kag hindi kita ya magbasta-basta lang nga magwarak-warak sa aton sini nga ba. No? Kay base bala kon masindaan kita sa mga taglugar, mabanog, matubuan iwit-iwit or whatsoever matabo, panabi-tabi anay. Basa-basa, bisan panit lang na sang or pinutos mo dirang ibos, pinutos mo dang uga, basagid, bumbuhan na. Yes, tama gid, Bombo Cham. Kay sabong actually the out of reach when si Ma'am Joyce Cabecillas, although masako gid nung kadamo sa mga changes and dugang man sa final gid no sang desisyon sa IFFI, halin pa sa nagligad. So until now gani wibis na last time nagpasalig ini silang mayara sang press conference pa for the final decision sa tanan-tanan, but then until now wala pa gid diri maka-announce man kung ano oras o kung mayara pa bala sang press conference ko pati gayunon agad klaro para man sa publiko ang mga desisyon nila, but wala gid sa gihapon. So tibwas na akong amo sila ka sitwasyon bumbuhan na intindihan ko na. No? Kag nabalaan man ina ni Miss Joyce kung ano ka importante ang explanation subong nga kinahanglan sang pumuluyo, no? Nga mabatian karon pinagi sa media, pinagi particularmente sa Bombo Radio. Sindihan gina naton, no? Si Miss Joyce subong siya ang nag-absorb sang tanan sining kritisismo, no? Lakip na dira ang mga wala sang patugsiling nga kritisismo nagikan sa iban sining mga tao nga way kay insindi or kay insindi man, pero ang ila sini iyang siguro makapaboost sa ila sining personalidad or kung ano man ang tawag sinadra nila para nga may buyayawon lang sila, but tsindihan naton kung unavailable si Miss Joy Subong or whatsoever, kung may ginaplano sila nga magpagwa sa isa ka statement, tsindihan gina naton, no? Sa aton sini nga punto, no? Sa aton sini nga punto, sa aton sini iyang mga kasimanwa, no? Pero no? What if lang yan bumbuhan na, ha? What if ang mga matag-as pa sa kay Miss Joyce Cabecillas, why man gani isang hinalungungan, kag why man iya sang in-depth knowledge or why man sang thorough gid nga ihibalo sa mga programs in line sa Dinagyang Festival, kano na lang matabo, bay? Sabton mo lang iya kung pabangkuton ka sang bumbo nga mayo ka pa, balaan mo? Kagaguhan, ginago kag inungo na iya nga klase isang sabat. Di mla bumbuhan na? Tama gid mo Cham. Di buinasan mo lang kay ang namangkot, babaye mo. Pero kung mga tabuan niya nga kilala ko pang beat reporter, basi ko angkon siya sa ano ganito masabi na buyan sa City Council? Sliding uppercut insult? Anyway,
sa aton sini kasi manwa, no? Awara ya ako sini nga paghangop, no? Kumo executive director si Miss Joyce Navizilias kag ti iya patuman niya lang kung anong ginamando sa iya. Amo na sa aton sini nga mga kasi manwa, no? Ginahimo iya malang iya sini nga trabaho, no? Pero kung may mas mataas pa siya nga way gani kay sindi, way gani kabalo ko ng mga programa lilintukin sige do. Oh? Di ba bumbuhan? Yes, tama. Di magisan to ninyo aw? Sa pluvial na Ambal ko gisimo gabi mo. Dalon ko. So, amo na mamasama. Sa sunod sa mga nagauyat sang vital position kag may uyatan ka mga event, kung pamangkuton ka mo, ang isabat nyo sabat nga insakto, hindi kay sabton nyo nga mayo pa kamo kay kabalo ka mo ba? Ti ko na mo gali ungo ka, no? Piser ka da, way kaya kabalo ko na nung matabo. Sinikaran kakron. Hindi man. Why? Kahanginan lang na iya. Kabala mo naman kita yung pislabing people kita. Hindi tayo we say no to war. Lover boy kita ya, hindi kita ya war boy. Ba war boy? City of Love. City of Love. Love, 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 love. Love yang amo niya kay basi ko ano naman dai sinyas ko kron. Yan. Lain ko kami ning. Umana. So amo na bumatsama ngati I hope ngati inigidman matapos na mga ginapailit changes pa sa mga performance kids ang both Kasabian and Dilagyang and overall man nga mga event no for Dilagyang Festival agod nga mahito na kag mas maintindihan kag hindi na magsalang isagman ang publiko nga nagalantaw kag nagapamati man sa ining desisyon sang IFFI Bombo Cham. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa. No, sa ton sinikaron niya nga mga kauturan. Ti mo na. Munang balilab lang sa mga tsimpo sa una bla engineer, no, sa mga tsimpo sa mga ancestor, sa mga kaharian bla, no? Ang mga nagatinubangay, mga dugong bughaw, mga monarkiya, no? Don't kill the messenger ko, no? Hindi mo pagpatyon ang mga mensahero kay sila nang nagadala sa mensahe sa aton sini nga mga kabumbo. Do kasubong ina nga sa isa iya ka for example, the IFFI, si Miss Joyce, Executive Director man na, kung anong ginakasugtan na dira sa mga top officials or top officers, gasunod ka gina-implement yung malang, gina-execute yung malang ina. No? Sa aton sinikaroon niya nga mga kabumbo. No? Kagati, isa sa mga ginapaligban naton, pero nagapasalig man diri ang IFFI nga maka-perform kuno sa maayo, sa aton sinig mga kabumbo, dira iya sa may judging area number 2. No? Anyway, pizza 21 pamalanta subong. 22 na no? 22 na gali. Ay, 22 na gali. Oo. Buwas gali engineer. Buwas gali malipat sa aton sin makabombo. Buwas pizza 23. No? Kita sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo sa Pasigabong 2026 21 under. Pasigabong 2026 Bombo Radio, Plazuela de Iloilo and Star FM Iloilo, showdown of the bands. May pulo sini ka mga banda nga magapa-indis-indis. 21 under kay man iniyang kay gayunan iya naman niya sa mga youth, no? Sa mga pamatanon sa aton sini nga mga kabombo. Tigin tingwaan gin ini sang Bombo Radio Iloilo, sang Plazuela de Iloilo, sa Star FM Iloilo nga may ara kita ya sang venue para sa aton sini nga mga artists, young artists, no? Sa aton sini nga mga kulturan para nga within sa ila sini iya nga level
makakumpit man sila. That is why nga mayara kita sang pasigabong Bombo Plazuela Star FM Showdown of the Bands, no? 21 years old and below. Last 6 sa Kasisidmon, buwas sa Plaza Mayor sa Plazuela di Iloilo. Temprano pa kita dito para nga hindi kita maguot sa traffic. Temprano pa kita dito para nga malikawan ato ng mga labay-labay sinim lang nga mga kung nagalinano das na sa may diversyon dira, no? Likawan ta ina sa aton sini nga mga kabombo gani tulo temprano pa kita sa aton sini nga mga kasimanwa. And then pagka Sabado, no? Pagka Sabado, ti amuning ginatawag nga sa aton sini nga mga kasimanwa the most extravagant ara to sa listahan ko nalipat ako, the most extravagant Battle of the Bands or show sa dinagyang 2026, no? Or sa aton sini nga mga kabombo diri sa Iloilo ang pasigabong open category Showdown of the Bands, no? Bali may mga champion o champions, no? May mga pangayaw nga magapasundayag diri sa aton sini nga mga kabombo from Bacolod, from Negros, Kalibo Aklan, Rojas Capiz, and of course our very own nga mga banda diri iya sa syudad sang Iloilo. No, sa aton sini karon nga mga kabombo, nga kun sa diinti mayara kita sang 12 ka mga banda nga maga-perform buwas sini adlaw sa aton sini nga mga kautor buwas adlaw sa Sabado gali sa pasigabong 2026 Bombo Plazuela and Star FM Showdown of the Bands open category. So temprano pa man kita kay alas 6 masugod na kita ha. Temprano pa kita para makalikaw kita sa anuman sini nga sa isang pagpugok sang dalagan sang trapiko. No, sa aton sini karon iya nga mga kabombo dalagko sini nga mga papremyo ang nagahulat sa pangkabilugan sini nga duha kadlaw nga event 330,000, no? Ang premyo sini yara sa pasigabong 2026 21 years old and below and pasigabong open category. Sige, ang iban sini nga mga balita kag impormasyon itugyanan naton sa iban sini naton iya nga mga public affairs program or news and public affairs program diri sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kag magbantay na kamo sa masunod sini nga programa ang kahapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Nga magbiyahe agod mangin hassle free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospitala bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose.
makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Bus! Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom.
Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Welcome back diri sa kahapon lamang program. Kaupunin niyo ako, this is Tita Regine. Sa Webes nga edisyon sa sininga palatuntunan, today is January 22, 2026. Kag nagalinagumba na gid ang syudad, kag nagaamat-amat na gutok ang aton nga mga dalanon. So I just hope you are going to have a very enjoyable dinagyang 2026. Halabira. Sa sininga hapon, padayon kita sa pagdudong sa inyo sa mga matahom nga mga kasaysayan. Thank you sa aton nga mga letter senders and thank you sa mga would-be letter senders naton. Yes, we are inviting everyone, especially those nga medyo zero pa sa pag-share sa ilang mga stories diri sa kahapon lamang program. Maybe na huya-huya pa or maybe may mga hesitations pa. Wala na dulaan na and share with us your most beautiful stories. Email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DWFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ready na kamo dira, hindi lang sa pagdagyang kundi sa pagpamati sa makasaysayan sa sininga hapon, anuman ang inyong ginapang ubra dira, multitasking while listening or watching diri sa KLP. Pwede gini na. And again, alert sa kay Angga sa Bacolod City, not Saturday, kundi Monday kita. Magakita ay para sa pag-interview ko sa imo. Please take note. See you on Monday. 9 minutes after 2 o'clock, ari na mag-enjoy kita sa atong song para sa sininga hapon from Vanessa Gonzalez. Umiibig sa'yo. Good afternoon. Welcome sa KLP. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y niligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing makaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko ay sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo.
ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, dalangin ko ako ay ibigin mo. Sino in love dira al sa tiil? Who is not? Di ba? Kanami kung ma-in love. 13 minutes after 2 o'clock. Hindi lang mga in love ang ating gina-welcome sa sininga hapon. Even ang mga loveless, pwedeng padigid. What happened? Bakit loveless? Pwede gid ma-share diri sa KLP. Just write down your stories. Right now, magabasa na kita sa atong first story sa sininga hapon, suking-suki sang KLP. Who else but Ningne sang Lambunaw. Dear Tita Regine. Good afternoon sa imo kag sa tanan nga staff sang Bombo Radio Philippines, also to all who are listening right now, sa akon mga kabataan, sa akon mga apos, mga umagad, mga balayi, Lola Amparing, Lolo Dencio, Lolo Abraham, student mom of Lambunaw, and to all my classmates on air. Hindi ko kamo maisa-isa kay kaduro. God bless us all. Tita Regine, sa third year high school ako, kay dyan ako ga-school sa Iloilo High School sa La Paz. Titalagsalang ko gauli, kay nakaagi kami, nga natumba sinakyan namon nga big bus sa may in-between kahaniway kag Lambunaw. Mayad man, why man it may nahalitan ka namon. Ako man to tita, hala kasinggit nga Diyos ko, tabangi kami. Ang driver, kag ang konduktor, nagpangbulig papanaog ka namon. Hambal nanda, salamat sa pangamuyo mo. Strong ko no, akong pangayo bulig. Ti kay gainulan, nanirong kami sa kamalig. Pailusbot man atop na, ti basa kami eh. Gindaraan kami ka mga payong, ka mga pamalay nga marapit. Tita, pagkakita namon, nga amo to sitwasyon ka truck, nga ginibi kami. Ahay, ang mga lalaki namon, kagang tawo nga naglantaw, gahambal ka namon, hindi doon ka muna gay hibi Kag ang driver is tag-iyaman, hindi ka mo magkalisod, kaabot gid ka mo sa boarding house ninyo. Kay duha man andang sarakyan, pay sa city pang isa. Pay kaluyan, suno sa pagbulig sa mga pumuluyo, nakatakas man ang salakyan, mga alas 6 kami kag kaabot sa boarding house. May magurang ako nga nabilin sa boarding house nga naga-OJT man dyan sa inyo station kato ay tuod ka kay radio technician operator ang iya natapusan galing nag-proceed siya sa commerce. Halinsad to every 2 weeks gauli imaw gid kami ka magurang ko. Ginadulungan lang kami ka isa ko ka magurang kabugas kag allowance. Tungod kay agot ako, ginakahidlawan ako ni nanay, kag tatay. Isa ka bes, nag-uli ako, ang sunod nga barangay sa amon, may program nga paarabuton. Ginagtunan ako, ka-member nanda, kag tauan, kay isa ka stab nga kopon, kay inog baligya. Nahuya man ako, pero hambal ko, in case may magdaog sa akon, ngin sulisit, ako lang mabuol, kaysa mga classmates ko ibaligya.
Hasta maistra ko, ginabaligyaan ko, tag 100 pesos pa abi. Actually, nakapadaog ako, isa ko ka classmate. 1 dozen nga pinggan, kag 1 dozen nga spoon and fork. She's very happy. But you know, what? Gintao na kanakon. So, until here, mati ako ka program mo. God bless us all. Bye, love, love. Ningni sang Lambunaw. Hi, maan. Pati ako doga gakadlaw. Do kahagpok na gidgilis ang akon karaya. Anyway, salamat ha sa mga nagatudlo diri sa akon nga mag-speak in kinaraya because ang ilang mga stories ginsulat sa kinaraya nga dialect. Di kung di nag-alam, takon. Salamat. Anyway, thank you, Gid, haning nebo. Grabe, nakaagigili ka mo sa nga aksidente. Pero nakabulig, Gid. Sang dako, kaginapasalamatan, gigani, no? Sang driver, kisang konduktor, ang imo nga, taimtim nga pagpangamuyo. So, very strong ang Holy Spirit sa imo. Ginpamatian, Gid, ang imo nga pangamuyo, naluwas ka mo tanan. Keep on sending beautiful stories and share diri sa Kahapon Lamang program. Salamat gid sa imo, Ningne sang Lambunaw. Up next, ang sulat or ang binalaybay nagikan ini kay Dr. Jerry Daclod Biona. Sir, actually, no, nag-email ako sa imo because ang request ni Tani is on the 23rd. But may coverage, no? Of course, ang kasadyahan. So, subong ko lang nga basahon ang imong letter, sir. I hope okay lang gid sa imo. Na tomorrow but today. Kabay nakita mo akong email sa imo. Sa ato nga pagpanumbalik, ang iya na nga binalaybay. Halin kay Dr. Jerry Daclod Biona. Sa pagbalik sa KLP, alas 2:19 ang ato nga oras, kaupod si Tita Regine. Tanan kita mayara sa bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka ba lang ang mga bata nga mahilig sa video? Dali kita agad-agad. 20 minutes after 2 o'clock, ari ang iya binalaybay ang kahapon sang bata nga baganihan ni Scout Dr. Jerry Daclod Biona. Sadto sa banwasang estansya, may bata sa temprano, ilo na siya. Ginbatiti sa amay nga lolo, sa pantalan nagdako, kag nanuto. Siya magamay, apang mabukod, sa obra masyado gid kahugod. Siya aresgado, apang maamigohon, palakadlaw sa tanan nga tion. Sang Enero 24, 1971, ang bata sa plantsahan masako, Boy Scout uniform ginaaghiran, sa Lunes isuksok sa eskwelahan. Nag-apitar barko manugdungka, uling sa plantsa iyagin ula, dumalagan pakadto sa pantalan, gatulutinkin nagakanta sa dalan. Kalipay nga siya mga budlay, agud sapin-sapin sa ilabalay, mangpasaan gamit sa mga pasahero, suhulan 10 o kun 25. Sa pantalan, madamos ang tawo, hangin bumaskog, daklod gasabay sadto. Pantalan, ginbungguan ka barko, natiphag, malapad nga semento. Mga tawo nagkalahulog sa dagat, labi na ang mga nagasulugat,
nagsininggitan ang tanan, sa kulba hinibi ang mabatian. Ang nagkalahulog nangayo tabang, dili kabalo maglangoy ang kalabanan. Lumumpat sa dagat ang bata, kaluwas 5 nga iya ginpasaka. Nagtakas, liwat lumumpat sa dagat, siya 2 pagid katawo ang iya nasalba. Gintawag na nga magtakas, apang padayon ang iya pangluwas. Samtang ang lawas sa dagat, Boy Scout akuya ang sabat. Sige palapit sa nagakinahanglan bulig sa ila nga kaluwasan. Liwat bumunggo ang barko, nagkahulahulog mga kargamento, dako katama, kahoy nga kahon, nahulog, tumupa sa agtang nayon. Siya nadulaan pangalibutan, sumarurot sa ikadadalman. Napilpilan sa mabugat nga kahon, gintunaan, iya hilaw nga kamatayon. Yadto siya, Boy Scout nga akon buddy. Sang grade 6 pa lamang kami. Si Roy Babas ang iya ngalan, kabuhi ginhalad sa nagakinahanglan. Sa dalayawon niya nga hinimuan, sa lungon niya, akon siya ginhimutaran. Sa paino-ino, panaad, ako may binuyan. Estatwa, akon siya patindugan. Para iya figura makitaan, sang tanan, siya madumduman. Halandumon sa amon nga tion, kag sa masunod nga henerasyon. Kay sa edad ko sadto nga lanubo, wala na masobra pa nakahimo. Kasubong sa iya nga lamang bata, apang kabuhi na batas nga idaga. Nga kabay sa wala pa matapos, dutanon nga kabuhi sining kubos, bagay nga pasidungog, lubos maagom, sadtong hanuot nga amigo nakon. Sa aton diri nga kinabuhi, wala gid sa may ginapili, may mga kailo nga mabiktima, may ara man nga tagsalba. Yadtong mga kabuhi ang ginhalad sa kaluwasan sang iban o kun mga pinalad, ila hinimuan, dalayawon, pagadumdumon, ginasigahom sa langit ang ila padulong. Tungod ang kabuhi sa sining kalibutan, pangaman sa aton nga padulungan, kundiin kita kaluyan padpadon, inasunugid sa hinimuan naton. Nga sa tion nga kita pagatawgon, kag aton na nga panahon, may mapabugal kita sa ganhaan para mapasulod sa kalangitan. Bisan amusad to, kay Scout Roy ginhimo, iya kabuhi, ginkuha sang makaako. Tungod kay lampas na siya katama, sa langit mga buhi, puno sang himaya. Kabuhi nga wala sang katapusan, kabuhi nga lunsay kalipayan, kag iya ngalan pagakilalahon sa mga nabilin kasubong naton. Ang hinimuan ni Scout Roy, bulawanon, sa iya linghod nga pangidaron. Nanubo na sa iya nga paino-ino, nang gamot sa dughan, pagbulig kapareho. Sa sining kalibutan, dapat lamang pasidungog aton siya hatagan, nga sa magamasunod, ila mahibaluan, may isa ka bata, nga tuman kabaganihan. Ang yadto panaad nga akon ginbuyan, nga estatwa akon siya patindugan. Sa akon papaino-ino gintipigan, subong man sa akon dughan. Makaligad 41 katuig, Hulyo 25, tuig 2012. Hapon sa Estancia Central Elementary School, nagtipon kay Scout Roy Babas, estatwa nga semento, gininagurahan kag nakita sang publiko. Ang ini nga binalaybay ginsulat ni Scout Dr. Jerry Daclod Biona. Ang anay Boy Scout buddy ni Scout Roy Babas. A promise kept. Kung ano ang imo agin promesa na himo mo gid, no?
after 41 years, but then, aragin, nakatindog ang estatwa. Remembrance para sa tanan, ilabinigid sa mga kabataan. No? Regardless ang aton nga edad, we could do heroic things sa aton nga kabuhi. Thank you so much, Gid. Dr. Jerry Daclodio Biona, kag imo galianay upod or body ining si Scout Roy Babas. Nga ginhatagan mo gid sang tribute, pinaagi sa sini nga matahong nga binalaybay. Salamat, Gid. Alas 2:27 ang aton nga oras. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 18 to 24, 2026. Sa ini nga Biyernes, saksihi ang competition of the best bands for individuals nga nagaedad 21 years old and below sa Pasigabong 21. Kicking off alas 6 sa gabi sa Enero 23. Sa ini nga Sabado, ang mga banda nga gikan sa Western Visayas will be competing for the 50,000 pesos grand prize sa Pasigabong Open category. Blasting off alas 6 ang gabi sa Enero 24. Sa Enero 25, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagaywaton sa El Puente or the Bridge. Magasugod alas 11 sang aga sa mga adlaw. On the same day, 3 of the best bands of Iloilo are set to energize you sa sulod sang 7 ka oras kag 30 minutos nga dinagyang concert at the Plaza and Food Festival 2026. Mangin inyo, umpisa alas 5:30 sa hapon sa Enero 25. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto. Ari kita sa sulat ni Indy sa iyang episode Managing Our Gifts. Mahal kong Tita Regine. Kamusta naman kamo mga mahal? Kahibalo ko na ko mo mag-manage sa mga regalo ginhatag sa inyo? Pwede ninyo mapaambit sa amon, di ang hibalo? Masinadya kong gihapon kaninyo, makatapos sa Bombo Radio Philippines, labi na gid sa aton hosts ng KLP Tita Regine, akon kaupod mga letter senders, added listeners, and KLP lovers. Karon na siguro nga adlaw ang husto nga panahon sa pagpamangkot sa aton kaugalingon, kung kahibalo kita mag-atipan sa ginhatag ni Lord sa aton nga kalupaan, kabukiran, kadagatan. Our generous good Lord provides these for us in order to survive now
Let's start from our land. The place kung sa diin ginpatindog naton ang aton nga balay. Tanom naton ang aton nga staple food. Rice, corn, root crops, vegetables, mga prutas, etc. Do you manage them well in order to grow well? Do you often apply compost manures of animals and waste products to preserve the fertility of the soil for plants to grow abundantly? Gina-avoid nyo bala ang pagsunog sa inyong rice fields to help control the destruction of the ozone layer? Nagatanom ka mo bala mga legumes, mungos, peanuts to maintain soil moisture? Ang inyo positibo nga sabat inspire us, stewards, to care God's gift for us. How about ang aton forest? Do you practice reforestation after cutting big trees for building materials, pagpanguling, kag ang kaingin system sa mga tanom? How about ang aton kadagatan? Do you only catch big fish and return the small ones to the sea for more reproduction? Naga-avoid bala ka mo sa dynamite fishing? Do you know fish culture? Ang aton positibo nga sabat make our gift giver happy because kabalo kita how to take good care sang iya nga mga regalo nga ginhatag sa aton for us to survive. Paano naman ang talent kay ginhatag sang Diyos sa imo? Have you developed it? Gin-manage mo bala ini very well? Kagin-share sa imong mga fellow men? Ang pakaisa ko nga si Lorenzo, ginatagan ni Lord sa manami nga tingog nga maka-attract sang paramatinan kag baratyagon sang mga tao. Ang iya tingog, mabugnaw, malulo, mahagpok, makagaranyat, kag makawiwili. Kung makaumpisa siya kahambal sa entablado, hindi ikaw makabatsyag sang gutom o kung kauhaw, kay imo gidanay patapuson ang iya mensahe. Kung makaumpisa man gani siya kakanta, hindi ikaw ayawan ka pamati. Makaruluyag nga talento ang ginhatag ni Lord sa iya. Gani, gin-share niya di nga talent sa iya isig katao sa pag-join sa choir, pag-sing, pagiging singer, pag-orate, pagiging announcer sa radio, pagtudlo sa school, kag nagpari siya for the rest of his life. Si Lusing Tana nga amiga ko, sa iya pagkamabinuligon, mahinatagon, mahinangpanon, nahimo siya nga apple of the eye sang iya mga ginikanan kag mga kauturan. Palangga siya sang iya mga classmates kag mga maestra, kay kung ano ang ginatrabaho sang iya mga kaupdanan, hindi siya makatanaw lang, kundi magbuligid. Kung ano man ang iya balon mag-eskwela, ginpanghatagan niya, mga classmates niya, kag mga maestra. Parehas kung may daratana, luto nga mga bayabas, tinanok nga saging o kung kamote, ay kasadya kananda, kay buligan di ananda kakaon kung recess. Kung magwa sa classroom maestra na, ginasundan na, kagdalaan sang payong. Ay kanami gid nga bata, puros na amigo ang mga tawo nga nakakilala ka na. Maaram ta na mag-share sang virtues ginhatag sa iya ni Lord. Daan kung aton man tanan ma-develop kag ma-adoptar dia, ipangibabaw gid naton ang gugma sa aton tagipusoon. To love God above all by loving our fellow men like loving yourself, loving ourselves. Kanami kay katawhay, kag tanan kita magmalipayon. Nadumduman ko pa, si Arthur Tana ang ana talent sa sports, soccer, football. Madasig magdalagan, permi sa center, kag dayon si paon ang bola nga maka-goal. Ang mga tawo malipay magtan-aw kag mag-cheer basta maghampang ang ilang team. Ang iya abilidad sa football
Maalwan niya ginapaambit sa iya mga upod. Para kada isa sa ila mag-aram sang teknik kung paano nila ang bola ipalikaw sa ila kalaban kag ipagol. Daw playing coach siya nga nagalecture permi sa mga upod. Manami siya magdara kag mag-inspire sa iya mga upod. Way siya nagabasol kag nagapangakig, kundi nagatudlo nga amuhon daya ang pagsipa sang bola. 1 Peter chapter 4 verses 7 to 11. Each of you should use whatever gift you have received to serve others. Sang 2013, ang British actor nga si David Suchet was filming the final TV episodes sa Agatha Christie beloved Belgian detective Hercule Poirot, and also starring sa isa ka stage play when he took on the biggest role in his life. Between those projects, ginrecord niya ang audio version of the entire Bible, bilog nga Bible, from Genesis to Revelation. 752,702 words over 200 hours. Suchet, who became a believer in Jesus after reading the book of Romans in a Bible he found in a hotel room. So nakita niya ang Bible sa iyang hotel room. Called the project the fulfillment of a 27-year-long ambition. I felt totally driven. I did so much research on every part of it that I couldn't wait to get going, sabi niya. Then, he donated his wages. Gindonate niya ang iya sweldo. His recording remains an inspiring example of how to glorify God by stewarding a gift, then sharing it. Si Peter nag-urge sa sinanga stewardship in his letter to first-century believers. Persecuted for worshiping Jesus, not Caesar, they were challenging to focus instead on living for God by nurturing their spiritual gifts. If anyone speaks, they should do so as one who speaks the very words of God. Kaangay sang tanan nga mga gifts, we can develop them so that in all things, God may be praised through Jesus Christ. Suchet offered his talents to God. We can do the same. Whatever God has given to you, manage it well for His glory. Paano mo i-describe ang imong God-given talents and spiritual gifts? What could you do to manage or steward them better for God's glory? Heavenly Father, at times, I squandered my gifts and talents. Sharpen my commitment to manage the gifts you've given me so the world praises you. Amugid gani dia ang aton dapat huna-hunaon, kinahanglan ang ginpanghatag sa aton sang Ginoo, aton gid at ipanon sang maayo, tipigan, halungan, amligan, kag indi pag-abusaran. Kung sahi ikaw sang tawo nga gusto lang magbenepisyo, kag hindi ron makahibalo magbalik sang imo na benepisyohan, maabot ang panahon, makibot ka lang nga sukton ikaw sang Ginoo. Kay iya di ibalik kanimo for realization. Halimbawa, ang bukid na kalbo tungod sang pagkaingin. Ginapangutod mo ang mga kahoy, though still young, himo nga uling, ginbaligya, nahimo nga kwarta, ginbakal sang bugas kag isda nga makakaon. Dayon pabayaan lang ang bukid. Way liwat gintamnan sang kahoy. Pag-abot sa mabaskog nga ulan, ang lupa gin-erode sa ubos nga makatugas ang flash flood. Kag kun hindi swartihon, kinabuhi sang tawong idaga tungod sa ginbuhat nga hindi maayo. Waay na goodwill o kung ang ginatawag nga kabaraslan. Genesis 2 verses 8 to 9, we learn that God created the entire universe and formed the earth as a place for humans to dwell.
Not only did He fashion the mountain peaks and lush plains, God also created the Garden of Eden, a beautiful place providing food, shelter, and beauty for its inhabitants. After breathing life into His most important creation, humans, God placed them in this garden and gave them the responsibility to work it and take care of it. Pagkatapos ni si Adam and Eve ginpalayas from the garden, caring for God's creation became more difficult. But to this day, God Himself cares for our planet and its creatures and asks to do the same. Whether nag-i-star man kita sa crowded cities or sa rural areas, we all have ways we can for the areas God has entrusted to us. And as we tend the earth, may it be your gift, no? Wait lang, sorry gid, naglukso ang akong computer. Right. Whether nag-i-star man kita sa crowded cities or rural areas, we all have ways we can for the areas God has entrusted to us. And as we tend the earth, may it be an act of gratitude to Him, to this beautiful planet. Ano nga kabahin sa creation takes your breath away? Paano ikaw makakare for the part of the earth God has entrusted to you? Creator God, you've entrusted to us a marvelous planet that sustains and astonished me. Please help me to respond to your gift by caring for it as a way to express thankfulness for your provision. Siyempre, malipay man ang provider or the giver sa imo nga pagbalikid, pagbalos, na concern ikaw, kag imo ginatipan sang maayo ang regalo nga iya ginhatag sa imo. Nagapakita nga ikaw tao nga may kabaraslan sang regalo nga imo gin benepisyohan, hindi bala? May RTW ako nga bestida. Buhay ko pa masuksok, ginhatag ko sa duha ko kahinablos nga si L kag si M. Kanami, pero hindi ako makasaho kay iya sang teenager ang style. Gintakos ko kag tan-awon sa espeho. Ay nahuya ako kay katigulang na ako. Way nagakabagay sa edad ko. Amo to nga ginhatag ko sa ila. Nakita ko, ginsimba ni L ang among bestida kag ang ngayan tana. Nagdugang pa ang iya kagwapa. Nalipay ako kay gina-cherish gid niya ang ginhatag ko. Pero ang ginhatag ko kay M, nakita ko ginsuksok sang ila helper. Hipos lang ako nga naglain ang buot kay waay gin-appreciate ang ginhatag ko. Ang masakit pagid tita, kung ang ginhatag ko himuon lang nga trapo. Ito ka hurting bala. Insulto. Pero hambal ko kay ego, sige lang. Hindi ikaw magpa-apekto. May individual differences ang tao. Iba-iba man ang likes and dislikes. Unta, maskin do ano lang ka bratuhon o kung kagamay sang ginhatag, i-appreciate man, kag tipigan. God grants us a grateful heart. So for all things given, appreciate and give thanks. Since you're blessed, so be a blessing to everyone. So good sad to nga leksyon na ako, cash na lang ang ginahatag ko, kung may ihatagin man. Hi tita, do kalawig, naging sining istorya. Siguro na hang panas ang tanan, nga pamati subong. Ang punto sang gusto gilanon ko, kag may naani naman sila nga leksyon. Salamat tita sa imo padayon nga pagbasa. Long live KLP, long live kita tanan. May this blessed afternoon be filled with soft moments, beautiful thoughts, and lots of unselfish love to you, Tita Regine, and your loved ones. Lovingly yours, in B, sang Iloilo Province.
Ang simbahan oftenly nag-remind gid sa aton to take care of our common home. Ang ining kalibutan nga aton ginaestaran. Because left and right, mabatyagan na naton ang mga hindi manami nga mga epekto sang aton nga pag-abuso, sang aton hindi pag-take care sa aton nga environment. And same thing, no, sa mga little things or sa mga talents nga ginahatag sa aton. Hindi na yan little thing, ang talent. It's a big thing, no? And all of us, ginatagaan sang special gift sa aton Ginoo. Well, ang iban, ginagamit, gina-enhance ang ina nga talent so that they could give back to the Lord. They could glorify the Lord. Pinaagi sa pag-offers ng sinaman nga talent nga ginhatag, like the voice, kung nami imo nga tingog, why not sing para sa Ginoo and praise Him with your lovely voice? Kung, like say, manami ikaw magsulat, so you write mga beautiful articles and you write the goodness of the Lord and you share it sa kadam-an. So, ang gifts nga ginahatag sa aton, hindi dapat pagtaguon. There are those given gifts nga ginapabayaan lang nila. Why nila ginasapak, why nila ginahone, wala nila gina-improve, why nila ginagamit. Kasubo. Because ginhatag gani ina sa imo so that, no, magamit mo ang ina nga gift. Ma-share mo sa ibang nga mga tao. And most especially, mapalipay mo man ang giver sa sina nga gift. Kung gingamit mo siya, kaginpanami mo pagid, ginpa-enhance mo pagid ang ina nga gift. So like say, kung nami ka mag-dance, you dance to your heart's content. And diba? And sa mga occasions nga kinahanglan ang imo nga talent nga ipagwa, well then, ipagwa. Hindi maghuya-huya. Because all of us may kanya-kanyang talents. Don't say nga wala ka talent. Siguro, wala mo lang na-discover or maybe ara na pero ginapahigad-higad mo lang. Ichakto si NB. Kaya ti dapat ginagamit naton ina. Same thing sa aton nga pagbalikid, pag-ulikid sa sining mga grasya ka gift sa ginahatag sa aton sang Ginoo. We have the land para nga itil naton, tamnan, para may kaunon kita, di ba? Pero ang iban ginaabusuhan. Kaingin system, tapos ginapangkat ang mga trees, ti subong, no? Ang pag-convert ang sining nga mga lands into mga subdivisions nga to patarasak na lang, no, not thinking kung ano ang mga effects sini sa mga tao kung mag-abot ang mabaskol nga ulan kay ti pinangtapas ang mga kahoy. So ano na lang, so ina mabasyagan na naton subong, and let's hope that would be, no, a wake-up call for all of us. If we have these gifts na ginhatag sa aton, use it sa right manner. And if you have a gift na ginhatag sa imo sa Ginoo, gamita ang ina nga gift to bring glory to God. And of course, to share sa imo nga mga isig kapareho para, no, nga mangin fruitful gid ang ina nga gift kay gingamit gid siya sang inchakto. So discover ano ang gift mo and ipagwa, ihanas ang ina nga gift, ang ina nga abilidad. Salamat gid sa liwat sa imo inbi sang Iloilo Province. It is now 51 minutes after 2 o'clock. Magabalik ang KLP pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibado. Magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review.
Pwede man nga lamesa sa kusina o kun sa desk sa sang inyo nga balaya, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity. Viva Senyor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. on January 23, Friday. It's a brand new competition and it's for individuals aging 21 years old and below on the day of the competition in Pasigabong 21. Pasigabong 21. The first prize is 25,000 pesos. Second prize is 20,000 pesos. And the third prize is 15,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And not only these, the band with the best on-stage performance and creativity wins 10,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Senyor Santo Niño! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 23, Friday, for Pasigabong 21. Kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulan na 54 minutes after 2 o'clock, and this time, basahan natin ini ang sariling stick up na tula ni Lola Amparing. Natuhoy ini sa iya nga mabuot nga estudyante, kag palangga niya gid, manami ang ilang relationship, apang napatay na ini, isa ka doktor. So, ari ang iya nga tula, ang mahal kong eskwela. Mula noon hanggang sa ngayon, di ko makakalimutan ang kabaitan, magalang na ugali mo. Kahit wala ka na, hanggang sa ngayon, nandyan ka pa rin sa aking puso't damdamin. Dahil sa mabuting ugali mo, mahal pa rin kita. Hanggang buhay ako sa mundong ito. Talagang mahal na mahal kita, kaya tumutulo ang aking mga luha. Parang nandyan ka pa rin sa paningin ko. Ang matamis na mga ngiti, di mabubura sa aking kaisipan. Ipagdasal ko lang sa poong may kapal ang katahimikan mo. Tuwing buwan ng Setyembre, di ko pa makakalimutan ang mabuting ugali mo. Ikaw, mahal ko, magaling na doktor, mahal na mahal ka ng mga magulang, at lalong-lalo na ng mga pasyente mo. Mabinugnuhon, always smiling, kung kasakaling masalubong kahit saan. Napakabait at napakagalang mo. Kung malayo ka sa mga kilala mo, kumakaway ka. Mahal mo sila. Ang hindi ko makakalimutan, ang pagka mabinugnuhon mo na may dalang ngiti. Mahal ko na doktor, hanggang sa ngayong panahon, hindi ka pa mabubura sa aking puso't damdamin. Ang iyong kabaitan, kaya ipagdadasal ko na lang sa poong may kapal na ang iyong kaluluwa, sana maligaya ka at tahimik
na kasama ng mahal na Diyos natin. Paalam, paalam, mahal kong eskwela. Nagmamahal na dating guro mo nang buhay ka pa, mahal na mahal kita, Doc. From Lola Amparin. Well, actually, the story about this, we read na a long time ago. Ang tula lang ang nabilin, kinulang kita sa 2 oras. Pero subong, nabasa tagit, sa kompleto na siya. Lola Amparing, maayong hapon sa imo, dali na lang imo birthday. So sa mga araman, mga istorya dira, paligid nga ma-share, dali sa kahapon lamang program, liyog na lang, i-email ang mga istorya sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Subong man, pwede isulat and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, ang mga paborito ninyo ng mga dramas every afternoon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. I'll be looking forward to receiving more stories halin sa inyo, especially those ang mga wala pa nakashare diri sa KLP. Sa gihapon, inyong alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.